Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Martes, Setyembre 24 tuig 2024. Sa gihapon ini imo alaga nimo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 92 diyas na lang kagapaskwa na. Yari na karon na madalaguan kag mga nagapanguna nga mga balita. Registered voters application sa Western Visayas nagnubo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, arestado sa bypass operation sa Banwa sa Lambunao, nagahikog sa sulod sang selda. Samtang 5 ka mga minor de edad nga nagapangransak sa talatapan sang Posmo. Ining Public Order and Safety Management Office na rescue sang kapulisan. Ang City Social Development Office diri or City Social Welfare Development Office may araman sang patigayunon sini karon nga intervention. Samtang PNP Chief Romel Francisco Marbil nagpaandam sa mga kapulisan nga hindi magpagamit o kung magpadala-dala sa mga politiko sa tuig 2025 midterm elections. Samtang housing units under sa 4PH ni President na Bongbong Market, Climate Resilient Iloilo City Housing Project, target nga matiniran by the end of 2025 or early 2026. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kang impormasyon nga mangin sentro karon sa aton sining nga pagapangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Pasiplatan man naton ang mga nagapauna dalagkuan kag mga mainit man nga balita nasyonal. Si Alice Go, no? Sa aton sining mga kabombo, igaimpon ini sa 43 ka mga person na deprived of liberty sa Pasig City Jail matapos nga negative ini banwa sa tuberculosis, no? Kunti kung madumduman pa kagapon, ginapayag kag ginasuspitsuan diri sang Bureau of Jail Management and Penology nga mayara sa lung infection ining dismissed Bamban City Tarlac Mayor. Sa aton sining mga kabombo galing nagnegatibo man ang iya sining sputum test. That is why ngayon siya ang igalupot karon sa ordinaryo sini iya nga karsel. Sa aton sining mga taga Palamati, last 3:43 ang hapon sang ginsulod sa selda Sigu kung sa diin nagpaydalom ini siya sa booking process. Unang gindala Sigu sa isolation room sa City Jail kaupod sa 3 kaiban pa nga may balatian nga tuberculosis matapos magkitaan sa infection sa iya sining nawala nga baga. Tigin na pahayag sinadri Banwa nga posible bangod sa stress, no? Nga nag-aangkon sa infection ining dismissed Banban City Mayor nga si Alice Go ukon sandig gani diri iya sa pagpangusisa sa Senado. Ini siya ang nagahingalan sa kay Gu Huaping.
Sa iban pa nga mga nagapanguna kag mga mainit man nga balita nasyonal sa aton sini nga pagpangalagad, istoryahan ta naman ari nang ginahulat-ulat sang tanan pero ti do kabus gyapon ang presyo sang bugas diri karon umpisa na nga nagnubo. Sa aton sini nga mga kabumbo o ti mabatyagan malas ang tagsa-tagsa ini sa aton lauman nga bayara sa nagakigo sini nga supply kag mga nubo ang presyo sang bugas, no? Sumo nga bulan sang Oktubre sa palabuton nga bulan sa Oktubre ti pila naman lang ka mga adlaw, no? Sa aton sini nga mga kabumbo bayara kita sa anom na lang kadlaw anti sa bulan sang Oktubre. Sandig ini sa statement nga ginpagwa ni Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa sa pagatubang sini sa mga katapo sang media. Suno kay Di Mesa, sandig sa ginpangako ini ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mag-aumpisa na nga mga nubo ang presyo sang bugas bangod sa ginalauman nga anihan sang palay kag pag-abot sa mga imported rice. Ginalauman diri sa Department of Agriculture nga makaani kuno makatigayon nga makaani ang mga mangunguma diri sa pungsod Pilipinas sa tubtob 20 milyon ka metriko tonelada sa mga tuig. Inklaro naman sa opisyal nga ginalauman nga 400 tubtob 600 metriko tonelada ang losses sa tagsa sini katuig sa sulod sang limitasyon katulad ng ginamang sang epekto sang nakaligad sini iya nga paglaslas sang bagyo. Di sang amot sadto nga hitabo banwa 420,000 ka metriko tonelada ang na-damage. Anyway, dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo lang bantayan sa panay nga pagpalayag sa mumuaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ika-24 sa buwan ng Setyembre, taong 2024. Mga kababakas Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 92 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, mga resource person sa Philippine Offshore Gaming Operator issue, binigyan ng huling tsansa na magsabi ng katotohanan. Kapatid naman ni dating Presidential Advisor Michael Yang na si Tony Yang, ginisa ng mga senador, inamin na nagkaroon siya ng transaksyon sa Philippine Offshore Gaming Operators. Pinakamaraming bilang naman ng mga Chinese vessel na mataan sa may West Philippine Sea, habang ang BRP Cape Engaño nagsagawa ng shadowing sa Chinese research vessel malapit dyan sa probinsya ng Palawan. Wala namang Pinoy doon sa Lebanon ang nasugatan o nasawi sa gitna po yan ng labanan sa pagitan ng Hezbollah at ng Israel, ayon sa Department of Migrant Workers. Si Pangulong Marcos pinangunahan naman ng sectoral meeting ngayong araw ang pulong sumentro sa food and non-food inflation.
Sa international news naman, halos 500 ng katao sa Lebanon nasawi habang mahigit 1,600 naman na sugatan sa tinaguriang deadliest day of conflict mula noong 2006 war. Abangan din sa ating sports balita mamaya, mga interesadong maglaro sa Gilas, Pilipinas, lalo pang nadagdagan. Sa entertainment news naman, binibining Pilipinas Globe 2024 Jasmine Bungay handa nang ilaban ng Pilipinas sa The Miss Globe 2024 sa Albania. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Muling sumabak sa pagdinig ng Senado ang ilang mga kontrobersyal na personalidad na may kaugnayan sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator dito sa bansa. Una nang sinabi ng Senado na maaring ito na ang huling pagdinig na isasagawa ukol sa Philippine Offshore Gaming Operator matapos ang 4 na buwang investigasyon ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Kabilang sa mga dumalo sa pagdinig ay ang dating alkalde ng Bamban Tarlac. Sa naturang komite, una hong nabunyag ang kanyang peking pagkakakilanlan at ang umano'y koneksyon niya sa Philippine Offshore Gaming Operator. Dumalo rin sina Sheila Go at Cassandra Ong na kasama nitong alkalde ng Bamban na si Alice Go na tumakas mula ho sa Pilipinas. At iba pang mga personalidad katulad po nitong sina Zhao Long at Tony Yang, ang kapatid nitong si dating Presidential Advisor Michael Yang nung panahon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaugnay din po niyan, binigyan ng ultimatum nitong si Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality Chairperson Senator Riza Ontiveros sa mga resource person na iuugnay o iniuugnay sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator na magsalita ng buong katotohanan ngayon pong patapos na ang ginagawang pagdinig. Ito umano ang tsansa para humabigyan ng Senado ng proteksyon ng mga makikipagtulungan habang pakakasuhan naman ang mga hindi maglalahad ng katotohanan. Una nang na-cite in contempt ang ilang mga konektado sa Philippine Offshore Gaming Operator gaya ho nitong sina Sheila Go dahil sa pagsisinungaling. Git ni Ontiveros, mahaba-habang panahon ang naibigay sa mga personalidad upang magsabi ng kanilang kaalaman o nalalaman, ngunit marami pa rin ang umano'y nagmamatigas. Pakinggan mo natin ang bahagi po ng pahayag at apela nitong si Senator Riza Ontiveros. Dun sa ibang invited resource persons, some already covered by subpoena, sa pag-absent sa hearing na ito. Lalo na dahil, gaya ng binanggit ko kanina, patapos na ang mga hearings na ito. Kumbaga, nagsasara na rin yung window of opportunity sa mga resource persons. Magpakita dito to honor the invitation or lalo na to honor a subpoena at magsabi na ng totoo. Kumbaga, pa-last chance na magsabi ng totoo sa komite. In aid of this investigation. Maagi po yan, magkakamunang kapilan nitong si Senator Riza Ontiveros kaugnay sa pagbibigay po ng mistulang ultimatum o itong pagkakataon, window of opportunity para ho sa mga testigo na magsalita na kaugnay sa kanilang nalalaman. Samantala, muli namang naungkat ang issue ng mga protektor umano ng Philippine Offshore Gaming Operator personalities, lalo na ang kasalukuyan at maging ang mga dating nasa gobyerno na kasabwat ng mga ito. Sa opening statement nga ni Senator Ronald Bato de la Rosa sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, kinundanan nito sinabi ng retired Armed Forces of the Philippines Brigadier General na si Raul Villanueva ng PAGCOR ukol sa pagtulong ng dating PNP Chief sa pagtakas ni Alice Go noong Hulyo 17. Hanggang sa ngayon ay bigo kasi si Villanueva na mailahad kung sino ang kanyang binanggit na Chief PNP na dawit umano sa pagtakas ni Go at kasama sa payola list ng POGO. Hinamon niya si Villanueva na ilabas ang mga pangalan at kung mapatunayang nagsinungaling ay humingian niya ito ng public apology. Narito ang naging opening statement ni Senator Ronald Bato de la Rosa. The Council of Chiefs, 8th floor, State Center 2, Ortigas Avenue, Mandaluyong City. The Council of Chiefs, composed of former chiefs of the Philippine National Police, strongly condemns the irresponsible statement made by retired AFP Brigadier General, now a senior PAGCOR official, Raul Villanueva, during the Senate investigation of illegal PUGOs last September 17, 2024.
Villanueva claims that based on unvalidated information and rumors circulating within the intelligence community, a former PNP chief helped in the escape of former Bamban Mayor Alice Go and is also in the Pugo monthly payroll. This is a sweeping accusation which maligns and brings dishonor to all of us, former chiefs, who have dedicated the best years of our lives in the service of the Filipino nation. Although we are now retired, we continuously uphold our integrity to the highest standards and our solemn pledge to serve and protect our country and people. As a retired Brigadier General himself, schooled in the Philippine Military Academy's tradition of producing an officer and a gentleman, it is incumbent upon himself. Samantala, una nga po rito, ilang dating PNP chief na rin ang nagsalita upang kundinahin ang hindi pa beripikadong impormasyon na sinabi ni Brigadier General Villanueva sa hearing ng Senado. Abangan din po ninyo mamaya mga kabombo. Ito hong live report mula kay Bombo JC Galvez. Ito hong ikaugnay pa rin dito sa nagpapatuloy na pagdinig ng Senado. Ito hong komite na pinangunahan nitong si Senator Risa Ontiveros. Ito ikaugnay doon sa operasyon umano ng Philippine Offshore Gaming Operator. Ito hong si Tony Yang, ang siya hong itinuturong kapatid ng dati pong presidential advisor noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Itong si Michael Yang ay humarap po doon sa pagdinig at siya po ay agad na ginisa ng ilang mga senador. Kasabay po yan ng pagnanais ng mga senador na malaman yung mga itinatagong impormasyon. Itong si Tony ang kaugnay sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator. Update po tayo mamaya. Abangan ng live report mula kay Bombo JC Galvez. Samantala, posibleng umanong tumestigo naman sa korte ang mga kapwa-akusado ni dismissed Bamban Mayor Alice Go na sumuko sa National Bureau of Investigation kahapon, Setyembre 23. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, aaralin lamang muna ang bigat ng kanilang hawak na impormasyon upang matukoy kung paano ang kanilang pagkakasangkot sa umano'y peking korporasyon na sinasabi po na nasa likod ng operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa Bamban sa lalawigan ng Tarlac. Ayon pa kay Director Santiago na dati ring nagsilbing husgado, ang hukuman na rin ang magdidesisyon ukol dito. Kailangan lamang anya na mapatunayan na hindi sila kasama sa mga pangunahing may sala o matukoy na sila ay least guilty para ma-qualify bilang testigo o witness. Narito pa, karagdagang pahayag ni Director o National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. At yan ay dapat maipaliwanag nila sa hukuman. No? Kasi as far as our investigation is concerned, sila ang mga official nitong mga corporations na ito na aming inimbestigahan. So pagdating na nila sa court, sa hearing, doon nila sasabihin sa korte. Bahala ang korte kung i-appreciate ang kanilang mga testimonies. Siyempre, lahat ng claim nila ngayon na voluntarily surrendered nga sila. Lahat ang claim nila, nagamit lang sila. Sabi ko nga sa inyo, yung allegations na yun, justifications nila sa sarili nila, malalabas yan during trial. Nitong Lunes nga po nang sumuko ang mga akusado na kinabibilangan ni Jemeline Santos Cruz ng Zone U1 Technology Center kasama ang treasurer at secretary ng naturang kumpanya. Ang mga ito ay nahaharap sa kasong qualified human trafficking na isinampa naman sa Pasig City Regional Trial Court. 12 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Kuha tayo ng mga live report mula po dyan sa may Senado, mga kabombo. Ito ho'y kaugnay pa rin sa nagpapatuloy na pagdinig ng komite na pinangunahan nitong si Senator Risa Ontiveros. Kaugnay sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator. Nariyan si Bombo JC Galvez. Bombo JC. Bombo Genesis, Bombo Everly, muling umarangkada ngayong araw, Setyembre 24, ang investigasyon ng Senado hinggil sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Humarap sa pagdinig ng Senate Committee on Women and Children itong si Tony Yang, ang kapatid ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang, matapos itong maaresto ng mga otoridad sa Terminal 3 ng Ninoy Aquino International Airport. Una nang sinabi ni Ontiveros na ang pagka-aresto kay Tony Yang na wanted sa China dahil sa financial scamming ay magbibigay daan para sa
pagtatatag ng kanyang mga koneksyon sa Pogos katulad ng kanyang kapatid na si Michael at Hong Jiang. Pinakita nga ni Ontiveros sa Bombo Genesis at Bombo Everly sa pagdinig ang listahan ng mga kumpanya na nakarehistro kay Yang sa ilalim ng isa niyang pangalan na Antonio Maestrado Lim. 7 mga negosyo na may SEC documents at 9 naman ang mga negosyo na associated dito nga sa Antonio Maestrado Lim's TIN o Tax Identification Number. Pinasalay sa inyo Ontiveros kung saan galing yung puhunan at paano siya kumikita ngayon. Ayon kay Tony Yang, nagsimula ito sa kanyang lolo kung saan nag-udyok sa kanya na magkaroon ng negosyo sa Cagayan dahil kakaunti lamang daw yung kakompetensya at kakaunti lamang yung mga Chinese sa naturang lugar. Nang matanong ni Ontiveros kung saan naman nakuha ni Yang yung kanyang puhunan, sa lahat ng kanyang mga negosyo, tugon ni Yang, binigyan siya ng kanyang lolo ng 600 hanggang 800,000 pesos upang itayo itong mga naturang businesses. Sa ngayon anya kumikita siya ng pera sa pamagitan ng kanyang rice business, steel business at itong tire factory. Samantala, ito nang matanong ni Senadora Risa Ontiveros kung sangkot ba itong si Yang sa Pogo operations. Ngunit sinabi ni Yang na nagkaroon siya ng transaction dati sa isang Pogo company para sa pagpaparenta ng isang condo unit. Sinabi rin ni Ontiveros na presidente si Tony Yang ng Oro One Incorporation, isang Pogo company, ngunit itinatanggi niya yung pagkakasangkot nito kung saan anya si Tony Yang ay isang major shareholders. Nasilip din ni Ontiveros yung isa pang umani business ni Yang na Philippine Steel Corporation na sangkot sa Pogo. Sinabi na ito'y kinumpirma din naman ni PAOK Undersecretary Gilberto Cruz na nasa less than 300 na lamang yung foreign nationals sa naturang business nitong ni Yang. Narito pakinggan natin yung bahagi ng kanilang pahayag. Ito po, it's supposed to be a steel plant pero mukhang may Pogo-like facilities din sa loob. May dorm-style facilities, may restricted area na bawal kaming mga Pilipino. Meron pang torturer, may tagapalo. Ilan po ba ang foreign nationals sa facility niyong ito ng Sanja? I am estimating around 110 110. Chinese nationals. Hang in there, Mr. Yang. Pwede pong matanong Yusek Cruz sa PAOK, ilan ang alam ninyong at nako-confirm ninyong foreign nationals dyan sa Sanja facility ni Mr. Yang? Yes, Madam Chair. During their heyday, we're looking at around 2,000 Pogo workers. But ngayon, ma'am, mga less than 300 na lang po. Bombo Genesis, Bombo Everly, yan ang bahagi ng pahayag ni Yusek Cruz, ni Senadora Risa Ontiveros, tsaka yung interpreter nitong ni Tony Yang. Nampuna rin sa pagdinig yung Certificate of Live Birth ni Yang kung saan ayon kay Ontiveros ay posibleng peke ito. Sa salaysay ni Yang, dumating kasi siya sa bansa noong pang 1998 or 1999, ngunit nakarehistro yung kanyang birth certificate sa Philippine Statistics Authority noong September 6, 2004. Git ni Ontiveros, mayroong irregularidad nga sa birth certificate ni Yang at posibleng peke ito, kaya ipasisilip niya sa PSA ang naturang birth certificate ni Yang. Narito pakinggan natin ang bahagi pa ng kanilang pahayag. That during that time, it was my grandfather who helped me come up with this birth certificate, and I'm not sure, maybe he did this for the convenience of the business here. Similar story as Guo Huaping, similar story as revealed by the SP Pro Tempore about Cassandra Leong. We will ask the Philippine Statistics Authority to investigate if, like theirs, your Philippine birth certificate is also irregular. Dahil lumalabas, the birth certificate is fake. Mr. Yang, sabi nyo nga, you are a Chinese national, sabi nyo wala kayong Philippine passport. Ba't kayo nagpapanggap na Pilipino? During that time, it was my grandfather who helped me process this birth certificate. I am not aware of this. Maybe he was thinking that it was for my convenience so that I can build a business here. Ating napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Senadora Risa Ontiveros, ngayon din itong interpreter nga ni Tony Yang, at posible namang magpatawag Bombo Genesis, Bombo Everly ng isa pang pagdinig ang komite dahil nga sa dami ng mga resource persons na absent at may mga kanya-kanyang dahilan kaya hindi nakadalo sa pagdinig ngayong araw. Bombo JC.
Yes, Bombo Genesis. Okay, so yung una nating balita na posibleng tapusin na ngayong araw ng itong komite, itong pagdinig nila, meron pang mga susunod dito, possibly even a series ng mga pagdinig. Bombo Genesis, ito ngayong pang-14 na pagdinig hinggil nga dito sa Philippine Offshore Gaming Operators. Una nang sinabi ni Senadora Risa Hontiveros na tatapusin na sana itong pagdinig hinggil nga dito sa Pogo at sa connection nga nito ni Alice Go, pero posible na magpatawag pa ng isa pang pagdinig ang Senate Committee on Women and Children dahil maraming absent sa pagdinig ngayon na kinakailangan para makabuo nga ng isang committee report, Bombo Genesis. So kanina sa pagsisimula parang may ipapasampi na pa uli, ano? So kung may papasampi na pa, may pang susunod na pagdinig. Sige, si Bombo Ever, may mga karagdagang katanungan, Bombo Ever. Okay, follow up lang Bombo JC, dahil naungkat dyan sa pagdinig sa Senado na may posibleng kinalaman o kaugnayan itong si Tony Yang sa mga operasyon ng illegal Pogo. Ano ba or saan ba ito connected? Anong Pogo? Ito ba yung sinalakay na Pogo doon sa Bamban Tarlac, Bombo JC? Walang direct na sinabi regarding dito sa Bamban, pero posible dun sa ibang mga ibang lugar na may connection itong si Tony Yang. At sa pagdinig din kanina nga Bombo Everly, itinanggi rin ito ni Tony Yang na malapit siya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos nga na magpakita ng ilang mga litrato sa pagdinig ng Senado. Si Tony Yang kasi 'di ba ito nga naaresto ng mga otoridad sa mga kasong undesirable alien at misrepresentation, pero sa dun sa connection niya dito sa Bamban, Bombo Everly, walang direct na sinabi pero posible dun sa ibang mga lugar. Sa pagdinig din pinakita din yung mga may mga inilabas din na larawan si Hontiveros kung saan kasama ni Tony itong si retired General Lawrence Coop, dating Regional Director for Region 10, Colonel Limuel Gondo at iba pang mga pulis, kung saan ayon kay Tony Yang ay dati niya na rin daw tong mga kaibigan at paliwanag ni Tony Yang nakilala niya yung mga PNP officials sa isang event sa Cagayan Business Federation at humingi lamang daw siya ng tulong dito sa protection sa kanilang community nung araw na yon. So mamaya malalaman natin talaga kung ano pa yung connection ni Tony Yang sa Pogo. Okay. Bombo JC, nabanggit mo na rin na kinokonek itong si Tony Yang sa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at nabanggit din yan ni Senator Risa Hontiveros sa kanyang pagtatanong. Pero maliban doon sa sinasabi na photo na magkasama sila ni PRRD, ano pa yung mas malalim pa ba na pinagbabasehan ngayon ang Senado dito sa pagkakaroon ng koneksyon ni Tony Yang kay dating Pangulong Duterte? Oo, tama kayo lang, Bombo Everly. Sa ngayon kasi nagpapatuloy pa rin itong pagdinig at hanggang ngayon binubusisi pa rin itong koneksyon ni Tony Yang sa Philippine Offshore Gaming Operators. So medyo labo-labo pa hanggang sa ngayon at hindi pa nila ma-establish itong connection nga ni Tony Yang dito sa naturang Pogo. At kung may connection ba to si Tony Yang sa iba pang mga Pogo kagaya nga nitong sa Bamban, Tarlac at sa Porac, Pampanga. Pero malaki yung posibilidad na gaya na rin ang sinabi ng ilang mga senador na itong si Tony Yang, ito kasi siya rin yung parang nakikinabang umano sa Pogo money. Siya rin yung lumalabas umano na totoong architect ng mga aktibidad ng mga Yang, Bombo Everly. And as per report, Bombo JC, parang itong si Tony Yang daw ang may pakana, no, doon sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator doon sa may Cagayan de Oro, sa may part sa area ng Mindanao. Anyway, may usap-usapan dati ang mga senador na kung sakaling may hihiling ng executive session, like itong si General Villanueva, pagbibigyan nila ito, may ganito na bang anggulo sa ngayon na tinitingnan o wala pa? Bombo Genesis, sa ngayon wala pang tinitingnan na anggulo nga dito regarding dyan sa paghiling ng executive session, pero yung ilang mga senador nagpahayag na bukas sila kung sakali mang humiling itong si PAGCOR Senior Vice President Villanueva, kung sakali mang hihiling siya ng isang executive session bukas itong si Senador Sherwin Gatchalian, ganun din tong si Senate President Pro Tempore Jingo Estrada, dahil posibleng dahil
sinasabi na parang may banta sa national security ng bansa. Pero nanindigan itong ilang mga senador din na kung si dismissed Bamban Mayor Alice Go ang hihiling ng isang executive session ay hindi nila papayagan. So nice din daw ng publiko na malaman yung buong katotohanan sa likod nga nitong pagkakasangkot ni Alice Go sa Philippine Offshore Gaming Operators. Kasi hindi pa rin ma-establish hanggang sa ngayon, Bombo Genesis, kung talaga bang may threat sa buhay ni Alice Go. Pero itong kay General Villanueva, posibleng yun nga, yung connection, yung pagkakasangkot sa ng mga opisyal ng dating hepe PNP chief. ng PNP chief. Medyo nagkakainitan na rin yata kanina mga mababatas natin, ano? Mga senador, medyo tawag dito, nagagalit na dahil doon sa sinasabing pagsisinungaling ng ilang mga resource persons. Sige, makibalita pa rin tayo sa mga susunod na mga oras. Bombo JC, ingat ka dyan. Yan muna ang update dito sa Senado. Ko si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 23 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mula po dyan sa Senado, dako tayo sa mababang kapulungan sa House of Representatives. Matibay daw ito kung ebidensyang hawak ng committee, itong Quad Committee ng Kamara de Representantes laban kay Ginang Myla Roque, ang may bahay nitong si dating presidential spokesperson Harry Roque. Tinukoy po ng komite ang pirma nitong si Mrs. Roque sa isang kasunduan sa UPA, kasama ho itong si Sun Liming, isang puganteng Chino na may kasong pandaraya doon po sa may China. Dito nila malinaw na may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operator ang mag-asawang Roque. Tinukoy din ng Quad Committee ang pagkakaaresto kina Sun Liming at itong Wang Keping. Naaresto ho sila isang bahay dyan sa may Benguet na pag-aari ho ng PH2 Corporation. Ang naturang korporasyon ay pagmamay-ari daw ng Biancham Holdings na kumpanya ng pamilya Roque. Lumalabasan nila na nagpapaupa ang pamilya Roque ng kanilang mga ari-arian o mga properties sa mga puganteng Chino na sangkot sa mga scam at mga illegal Philippine Offshore Gaming Operator operations. Kaugnay po dito, buling hinamon ng komite ang mag-asawang Roque na humarap na sa kanilang isusunod na pagdinig. Samantala, pinag-usapan naman po sa sectoral meeting ngayong araw na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang may kinalaman sa food at non-food inflation. Kasama sa lingguhang pulong ang ilan pong mga economics managers na pinangunahan naman ni Department of Finance Secretary Ralph Recto. Pati si Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ay present din sa isinagawang sectoral meeting kung saan dito nga ay inaasahan na ipresenta ng kalihim ang kasalukuyang estado ng presyo ng pagkain sa merkado at kung paano ang epekto nito sa inflation. Batay sa pinakahuling datos ay bumagal sa 4.1% ngayong buwan ng Setyembre ang galaw ng inflation. Naaayon daw sa pamahalaan ay isa pong positibong development sa ekonomiya ng ating bansa. Kalinsabay naman ng magandang estado sa galaw ng inflation ay ang naitala ding pagbaba sa porsyento ng unemployment rate na naitala po yan sa 4.2% mark. Samantala sa iba pang mga development, namataan ho ang pinakamalaking bilang ng presensya ng mga barko ng China sa West Philippine Sea sa nakalipas na mga araw. Ayon sa latest tally ng Philippine Navy, nasa kabuang 251 na barko ng China Coast Guard, People's Liberation Navy warship at mga Chinese Maritime Militia vessel ang naitala mula Setyembre 17 hanggang kahapon, Setyembre 23. Ang naturang bilang ay mayroon pong mataas na o mas mataas kumpara ho sa naitalang 207 na China Coast Guard vessel at mga Navy warship at mga Chinese Maritime Militia vessel noong mula ho Setyembre 3 hanggang Setyembre 9. Sa naturang bilang, bulto ho nito ay namataan sa Escoda Shoal kung saan nagbabantay noon ang BRP Teresa Magbanwa sa loob po ng 5 buwan. Kaugnay din po nito, mga kabombokaster nation, nagsagawa ng shadowing ang barko ng Philippine Coast Guard na BRP Kepenganyo sa Chinese Research at Survey Vessel na namataan malapit sa may Palawan simula po nitong Lunes. Kinumpirma ito ng Philippine Coast Guard sa pamagitan ni spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela. Anya, ang panibagong intrusive activity ng China ay hindi ho coordinated at walang pahintulot mula sa Department of Foreign Affairs.
Una nang sinabi nitong si U.S. Maritime Security Expert Ray Powell na namataan ang naturang Chinese research vessel malapit sa Palawan na ineskortan ng 6 na Chinese Maritime Militia vessel. Sa kaugnay na balita, namataan ang isa pong Chinese survey and research vessel malapit po sa isla ng Palawan nitong araw ng Lunes, base na rin sa monitoring ni U.S. Maritime Security Expert Ray Powell. Ito ay ang Haiyang DZ-12 HAO research vessel na iniskortan ng 6 pa na Kyung Sansha-yu militia vessels. Ayon kay Powell, nagsasagawa na ngayon ang China ng survey in force sa layong 27 nautical miles lamang mula sa coastline ng Pilipinas. Ang natura pong lugar ay pasok pa rin sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Sinabi din ni Powell na ang mga aktibidad tulad ng pagsasagawa ng survey o exploration sa exclusive economic zone ng ibang bansa ay nangangailangan niya ng pahintulot ng naturang coastal state. Samantala, wala pa namang inilalabas na ngayon na pahayag ang ilang opisyal ng Pilipinas kaugnay sa namataan na research vessel malapit sa Palawan. Hindi naman po ito ang unang pagkakataon na umaligid ang Chinese research and survey vessel sa katubigan ng Pilipinas sa gitna ng umigting pa rin na paggiit ng China sa pag-aangkin nito sa rehiyon. Samantala, sinabi naman ni Powell na hindi pa pumasok sa tinatawag na typical lone mower survey pattern ang naturang Chinese vessels, kaya't posible umano na nagpapaabot lang ito ng mensahe na inaangkin ng China ang naturang katubigan tulad ng ginawa nila sa Vietnam noong nakalipas na taon. Samantala, sa iba pang mga update, tinapos na nitong Lunes ng Kamara de Representantes ang plenaryo o itoong plenary interpellation sa panukalang 2025 budget ng iba't ibang mga ahensya katulad po yan ng National Intelligence Coordinating Agency, National Security Council, Office of the Presidential Advisor on Peace Process o Peace, Reconciliation and Unity at ang Presidential Legislative Liaison Office. Kinwestiyon itong si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas ang 14.8 billion o million pesos na inilaan sa Situational Awareness and Knowledge Management Cluster at red tagging allegation ng National Intelligence Coordinating Agency. Nagpahayag naman ng pag-alala si Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa mga alegasyon ng red tagging sa iba't ibang mga organisasyon sa pamagitan niya ng ilang forum. Nagpahayag pa siya ng pagtutol sa budget ng National Intelligence Coordinating Agency dahil raw sa hindi nalutas na red tagging concern. Nilinaw naman ng National Intelligence na sa pamagitan ng budget sponsor nito na si Vice Chairperson on Committee Appropriations at General Santos City Representative Loreto Acharon na nagpa-practice ng red tag o gumagawa ng red tagging ang National Intelligence. Sinabi nitong si Acharon na kabilang sa panukalang 2.19 billion pesos na budget ng naturang ahensya ay itong 798.87 million pesos para yan sa mga personal service, 1.2 billion pesos para sa maintenance at iba pang mga gastusin sa kanilang operasyon at 109.47 million pesos para yan sa tinatawag na capital outlay. Itinaguyod din itong si Acharon ang panukalang 887.141 million pesos na budget ng National Security Council na sumasalamin naman sa 6% na pagtaas mula sa nakaraang taon na naglalayong palakasin ang pambansang seguridad. Tinanong naman nitong si Brosas ang paggamit mo ng mga confidential fund ng naturang ahensya. Sinabi ng mababatas o itong si Acharon na ginugol ito sa pagsisikap laban sa terorismo, West Philippine Sea, foreign investment, 360-degree archipelagic governance at itong kritikal na proteksyon sa mga infrastruktura na umaabot ng hanggang sa 250 million pesos. Nagpahayag din ng pagkabahala itong si Manuel sa pagwasak ng National Security Council sa disinformation na sinasabing o sinimulan daw ng gobyerno ng Estados Unidos noong panahon ng COVID-19 pandemic, habang nananawagan din na tanggalin ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Itinaguyod din itong si Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong ang panukalang 7.095 billion pesos na budget ng Office of the Presidential Peace Process at kinabibilangan po ito ng 5 billion pesos para huyan sa mga proyektong pang-infrastruktura sa ilalim ng programang Payapa at Masaganang Pamayanan. 895 million pesos para huyan sa normalisasyon para sa Moro Islamic Liberation Front at 160 million pesos para sa lokal na peace engagement sa mga programang transformasyon bukod pa sa ibang mga programa ng naturang ahensya.
Wala namang interpellator ang 118.491 milyong pisong panukalang budget ng Presidential Legislative Liaison Office na itinaguyod nitong si BHW Party List Representative Angelica Natasha Co doon ho sa plenaryo ng Kamara de Representantes. Samantala, iniulat naman po ng Department of Migrant Workers na walang mga Pilipino doon sa Lebanon ang napaulat na nasugatan o namatay sa nagpapatuloy pa ring labanan sa pagitan ng grupong Hezbollah at Israel. Umaasa naman si Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na bumuti na ang sitwasyon sa naturang bansa. Ayon sa opisyal, mababa sa 100 mga Pinoy na nasa Southern Lebanon na malapit sa border nito sa Israel. Meron naman anyang 430 na Pilipino ang nag-avail na ng libreng repatriation ng pamahalaan. Patuloy pa rin naman ang paghimok ng gobyerno ng Pilipinas sa mga Pilipino sa Lebanon na lumikas na habang mayroon pang commercial flights. Nananatili naman sa Alert Level 3 ang Lebanon na ibig sabihin ay voluntaryo pa rin ang repatriation ng mga Pilipino doon. Samantala, batay sa Health Ministry naman ng Lebanon, pumalo na po sa mahigit 400 katao ang napatay habang 1,600 mahigit namang individual ang nasugatan dahil po yan sa airstrike ng Israel. Kabilang sa mga nasawi ay ang mga bata at kababaihan. Kinumpirma naman po ng Israeli military na tinamaan nila ang nasa 800 targets na konektado nga sa militanteng Hezbollah sa Southern Lebanon at sa lugar po ng Bekaa Valley. Meron na lamang ho tayong 27 minutes bago magalauna ng hapon. Aprobado na rin ng Kamara ang panukalang 2025 budget ng Marawi Compensation Board at National Amnesty Commission matapos sumalang sa plenary deliberation ng General Appropriations Bill nitong House of Representatives. Ayon kay Committee on Appropriations Vice Chairperson Zia Alonto Adjong, 1 billion pesos mula ho sa 1.1 billion pesos ng naturang board ang inilaan para sa kabayaran ng mga biktima ng Marawi siege. Dagdag pa nito, 5,752 na property claims ang natanggap ng naturang board. 1,192 ang death claims, 99 claim sa maramihang pagkamatay, 210 na struktura at ari-arian ang naihain po dito bilang claims at 8,292 na multiple claims. Ipinaliwanag ng mababatas na ang naturang board ay nag-adjudicate ng average na 2,160 na kaso sa isang taon. Ang Marawi Compensation Board ay nilikha sa ilalim po ng Republic Act No. 11696 upang mapadali ang walang buwis na pagbabayad ng kompensasyon o reparation para ho sa mga kwalipikadong individual na tinamaan noong Marawi siege noong panahon po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Itong si Representative Adjong ang sponsor ng 113.11 million pesos na panukalang 2025 budget ng National Amnesty Commission. Iniulat nitong si Adjong na mga 904 na dati hong miyembro ng Communist Party of the Philippines, New People's Army at National Democratic Front ang nag-apply ng amnestiya. 113 mula po sa MILF o Moro Islamic Liberation Front, 5 dun sa kanilang counterpart, ang Moro National, at 2 mula po sa Alex Bongkayaw Brigade. Ayon kay Adjong, kasalukuyang inaalam ng iba't ibang mga amnesty board ang mga aplikante upang malaman kung sila ay may karapatan sa amnestiya. Binigyang diin niya na ang kahalagahan po ng paglalaan ng sapat na pondo para yan sa naturang board sa mas malaking mithin na makamit ang pangmatagalang kapayapaan dito sa ating bansa. Malugod naman pong tinanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nito pong nakalipas na araw ang mga bagong itinalagang embahador ng Italia, India, Ireland, Finland at European Union na naghahangad na magkaroon ng mas malakas pa na relasyon sa mga bansa at entidad na kinakatawan nila. Sa pagsalubong nga kay Davide Giglio, itinalaga ng embahador ng Italia, sinabi ni Pangulong Marcos na inaasahan niyang malaki ang maitutulong nito sa dinamikong relasyon ng Pilipinas at Italia sa pag-asang mas magsisikap pa ang dalawang bansa tungo yan sa pagdaragdag at pagpapalawak ng kanilang larangan ng kooperasyon. Ipinagdiwang din ng Pilipinas at ng Italia ang ika-75 na anibersaryo ng kanilang relasyong diplomatiko noong 2022. Noong nakalipas naman na taon, ang kabuang kalakalan sa pagitan ng mga Pilipino. Ipinapakita rin ni Harsh Kumar Jain, ang ambassador designate ng India, ang kanyang mga credentials sa Pangulo.
Kinilala ni Pangulong Marcos ang matagal ng pagkakaibigan ng Pilipinas sa India dahil nais niyang muling pagtibayin ang pangako ng bansa na ituloy ang mas matibay na ugnayang pampolitika, pang-ekonomiya at pag-kultura sa bansang Timog Asya. Noon naman pong nakalipas na taon, umabot sa bagong antas ang bilateral trade ng dalawang bansa na lumampas po yan sa 3 bilyong dolyares. At lumampas din po sa 1 bilyong dolyares ang iniluluwas ng Pilipinas sa India. Kaya ang India ang ika-13 na pinakamalaking export market ng Pilipinas noong 2023. Malakas din ang depensa ng India at ng Pilipinas. Kamakailan ay inaprubahan naman ng Department of National Defense ang pagkuha ng shore-based anti-ship missile system para po yan sa Philippine Navy sa pamamagitan na rin ng government-to-government deal sa paghahatid ng unang batch ng mga artikulo sa ilalim ng proyektong BrahMos missile system na dumating noong nakalipas na buwan ng Abril. Ipinakita rin ang kanilang mga credentials sa Pangulo ang itinalaga pong embahador ng Ireland na si Emma Hickey at gayon din ang Finland Ambassador na si Saha Nurminen at European Union Ambassador Mario Massimo Santoro. Oras na natin magkakabumbo 22 minutes bago maglauna ng hapon. Kuha tayo ng mga development din dyan sa may Bureau of Jail Management and Penology. Nariyan po si Bombo Kelly Cordero. Ito ho'y kaugnay doon ho sa unang araw na pananatili o unang gabi na pananatili nitong si Alice Go dyan sa may Pasig City Jail. Kasunod po yan ng pag-uutos ng korte na siya po'y ilipat mula po sa may Philippine National Police Custodial Center tungo ho sa may Pasig City Jail. Bombo Kelly? Tiniyak ng Bureau of Jail Management and Penology na naging maayos ang unang araw ni dismiss Bambantarlac Mayor Alice Guo sa Pasig City Jail. Ayon kay Junior Superintendent J-Rex Bustenera, spokesperson ng BJMP, maayos ang kalagayan ngayon ni Guo at wala rin silang natanggap na reklamo sa kampo ni Guo hindi sa sitwasyon nito sa selda. Ayon kay Bustenera, maayos din na naihatid si Guo kaninang umaga sa Senado. Tiniyak rin umano nila na may kasama itong BJMP doctors at nakakonvoy rin ng ambulansya. Opo, kahapon nga po, 3:43 p.m., inilagay na natin siya sa selda na may laman na 43. So 44 na sila lahat doon. At wala naman po tayong reported incident o kahit anumang report na negative tungkol sa kanyang unang gabi sa ating jail facility sa Pasig City Jail Female Dormitory. Ngayon nga pong umaga, 7 a.m., nakarating siya sa Senate, escorted dito ng BJMP. Kasama na rin ang PNP Pasig at nakarating naman siya ng maayos. And so far, maayos naman ang kanyang kondisyon, malusog naman at wala naman ibang problemang nakitaan po dito. Samantala, kaugnay naman sa nakitang suspected infection sa kaliwang baga ni Guo, sinabi ng BJMP na posible pang magsagawa ng follow-up check-up hinggil dito matapos niyang magnegatibo sa COVID at sputum test dahil sa hinalang tuberculosis. Ayon kay Bustenera, wala pang petsa kung kailan ang susunod na medical test pero nakadepende umano sa dating alkalde kung kukuha ito ng personal niyang doktor. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang, Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Kumitil na po sa kabuang 492 na katao ang matindi at malawakan ngayon na airstrike ng Israel na target ang grupong Hezbollah sa Lebanon. Na ayon sa Health Ministry ay deadliest day of conflict simula pa noong 2006 war. Ayon sa Health Ministry ng Lebanon, kabilang sa mga napatay ang 35 bata at 58 kababaihan, habang nasa 1,645 katao naman ang sugatan.
Hindi naman tinukoy sa naturang report kung ilan ang nadamay na mga sibilyan at combatants. Batay naman kay Health Minister Firas Abiad na libo-libong pamilya na rin ang na-displace dahil sa mga pag-atake. Nagpahayag naman si United Nations Secretary General Antonio Guterres ng pagkaalarma sa tumitindi pang sitwasyon at sinabing hindi nila nais na maging katulad ng Lebanon ang Gaza. Inihayag din ni European Union Foreign Affairs Chief Joseph Borrell na lubhang mapanganib at nakakabahala na ang escalation ng conflict doon bago ang nakatakdang pagtitipon nga ng world leaders sa United Nations sa New York at idinagdag na halos nasa full-fledged war na ito. Una na ngang kinumpirma po ng Israeli Defense Forces nitong gabi ng Lunes na nagsagawa ng strikes ang kanilang aircraft sa tinatayang 1,300 na Hezbollah terror target sa southern Lebanon at sa Maybika Valley kung saan umano nakatago ang mga rocket, missiles, launchers at drones. Sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, inakusahan ni Iran President Masoud Pezeshkian ang Israel ng pagsusulong ng mas malawakan pang gyera sa Middle East sa gitna po yan ng nagpapatuloy na labanan sa pagitan ng Hezbollah sa Lebanon at ng Israel. Ayon sa Iran President, hindi nila nais na mapalawig pa ang kasalukuyang gyera doon sa Gaza at ang airstrikes sa border ng Israel at ng Lebanon. Sinabi din ito na hindi nila gustong makipaglaban at ang Israel umano ang gustong idamay ang lahat sa gyera at i-destabilize ang rehiyon. Inihayag din ng Iran leader na bagamat iginigiit ng Israel na hindi nila gustong lumawak pa ang gyera, taliwasaan niya ito sa kanilang mga aksyon. Matapos nga ang deadly explosion ng mga pager at walkie-talkie na ginagamit po ng Hezbollah doon sa Lebanon na kanya namang isinisising kagagawan daw ng Israel. Saad pa ng Iran President na handa umano ang kanilang bansa na isantabi ang kanilang mga armas kapag handa din ang Israel na gawin ito. Oras na natin, meron na lamang tayong 17 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Na-credit ang nasa 41 mga bagong party list organization para huyan sa 2025 midterm elections. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, mas kakaunti ang bilang ng mga accredited party list ngayon kaysa hunong 2022 elections na nasa 70 o 70 ng mga party lists. Samantalang nasa 142 na party list naman na nagsumite ng aplikasyon ang hindi po tinanggap dahil yan sa peking dokumento na iprinisenta at iba pang mga kadahilanan batay huyan sa datos ng komisyon hanggang kahapon. Una nang sinabi nitong si Garcia na nasa 164 na bago at existing party list groups ang maaari pong ma-accredit para tumakbo para sa halalan sa susunod na taon. Target ng komisyon na mailabas ang pinal na listahan ng mga accredited organization bago humatapos ang linggong ito. Sa karagdagan pang balita, nakumpleto na po ang isinagawang hardware acceptance test sa 17,000 na automated counting machines na gagamitin para sa 2025 midterm elections. Isinagawa ito sa mga warehouse ng COMELEC sa Maybinyan, Laguna at sa Miro System Office sa Binondo, Maynila. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nasa kabong 30,000 na voting counting machines ang nasa Binyan, Laguna. Nitong Lunes nga ng pinangunahan ng komisyon ang walkthrough sa isa sa 3 data server sites para sa halalan sa susunod na taon. Ayon sa Full Body Chief, may 17 servers ang bawat data centers na gagamitin ng komisyon para sa halalan. Ang Miro System Incorporated naman ang siyang magsusupply ng servers habang ang I1 ang kukontratahin naman para sa transmission niyan ng election results. Nakatakda namang maglabas ng desisyon ng Department of Trade and Industry ukol yan sa kahilingan ng mga manufacturers sa pagtaas ng presyo ng kanilang mga produkto. Ayon kay Department of Trade and Industry Assistant Secretary Agaton Novero, 55 mga manufacturer ang humihirit ng taas presyo. Ang mga naturang manufacturer ay mga pangunahing producer ng mga produktong pagkain dito sa ating bansa. Kinabibilangan nito ng mga kumpanya ng sardinas, kape, gatas, suka, asin, tinapay at iba pang mga produkto. Ayon pa rin kaya si Covero, bago magpasko ay malalaman kung aaprubahan ng Department of Trade and Industry ang kahilingan ng mga producer. Sa kasalukuyan, natapos na rin anya ang pag-aaral sa inihain nilang application,
Ngunit magsasagawa pa ang ahensya ng mga karagdagan pang mga pag-aaral. Ang pagtitiyak po ng opisyal, hindi basta-basta maglalabas ang Department of Trade and Industry ng kanilang desisyon nang hindi po pinag-aaralan ang hirit ng mga kumpanya, kasama na ang magiging epekto nito sa mga consumer. Nagsisimula na ngang bumaba ang presyo po ng bigas sa mga merkado sa iba't ibang bahagi ng bansa. Batay po sa monitoring ng Department of Agriculture, sinabi ni Assistant Secretary Arnel de Mesa na ang dating presyohan na umabot pa ng 50 pesos kada kilo ay nagsimula ng bumulusok. Alinsunod po yan sa plano ng Administrasyong Marcos. Natukoy sa monitoring po ng ahensya na mayroon ng imported na bigas na ibinibenta sa halagang 42 pesos kada kilo, habang ang mga local rice naman na nasa 45 pesos kada kilo. Ang mga ito ayon sa opisyal ay may mataas na kalidad. Sa pagpasok naman po ng buwan ng Oktubre, inaasahan pa ng Department of Agriculture na lalong bababa ang presyo ng bigas at maaring magtuloy-tuloy ito hanggang sa buwan ng Enero ng susunod na taon. Iginit naman ni Assistant Secretary de Mesa na nanatiling matatag ang supply ng bigas, kasunod na rin po yan ng mataas na bultong inaangkat ng ating bansa at ang magandang produksyon ng bigas. Oras natin, meron na lamang tayong 13 minutes o 13 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Dako na ho tayo sa ating mga provincial report. Unahin po natin ito kong reaksyon, mga kabombo, ng Maritime Industry Authority dito ho sa pagkakasabatas nitong isang batas na nagbibigay proteksyon sa mga Filipino seafarer. Kahapon lamang po ito pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May update po dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Mas malawak pa na proteksyon at mga pribilehiyo ang inaasahang maibibigay sa bawat marinong Pilipino matapos inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang panukalang Magna Carta of Filipino Seafarers. Ikinatuwa ito ng Maritime Industry Authority o Marina Western Visayas dahil dagdag katiyakan umano ito para sa mga pamilya na mabibigyan prioridad ang kapakanan at karapatan ng libu-libong mga marino, lalo na ang na-deploy sa labas ng bansa. Sa panayam ng Bombo Radio kay Regional Director Jeffrey Bangsa, sinabi nitong naglalayon din ang batas na masiguro ang kalidad ng seafarers na manatiling world-class sa pamamagitan ng trainings at accreditations na base sa international standards. Ipinagmalaki ng Regional Director na maging ang mga kumpanya sa Europa ay naghahanap ng Filipino seafarers dahil sa galing at commitment sa propesyon. Napag-alamang bahagi rin ng Republic Act 12021 na maprotektahan ang mga Pilipino sa exploitation at discrimination at pinagbabawalan rin ang hindi patas na labor practices at certain fees na ipinapatong sa seafarers. Ang Pilipinas ay kilala ring largest supplier ng seafarers sa buong mundo na higit sa quarter ng world's maritime workforce. Magna Carta should provide additional rights and privilege to all Filipino seafarers, particularly those who are deployed abroad, meaning magkakaroon sila ng mas malawak na protection and privilege related sa kanilang trabaho while on board the ship. I think the Filipino seafarers are continuously enjoying being the preferred seafarers on board the overseas ships ng mga foreign flag. Isa na dyan yung ating mga European flag. So since Filipino are known to be more professional and mas magagaling sila compared sa ibang lahi. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadillos. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 10 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Karagdagan pa rin sa ating mga provincial report. Paalala po sa mga kababayan po natin, mga kabombo. Medyo maselan po yung nilalaman ng susunod nating balita. Meron pong isang abogado ang sinasabi pong nagpakamatay. 33 anyos na abogada ang sinasabi pong nagpakamatay dyan sa bahagi po ng Visayas area. May paalala po dito ang Department of Health na nananawagan na agaran pong aksyonan. Ito pong mga issue ng pagpapakamatay. May update po dyan ng Bombo Radio Cebu. Nanawagan ang tanggapan ng Department of Health sa Central Visayas na bigyang diin ang kahalagahan ng pagresolba sa panganib ng pagpapatiwakal kasunod sa pagkamatay ng isang abogado dito sa Cebu City nitong mga nakaraang araw. Ito ang ipinalabas na pahayag ng DOH-7 na kailangang bigyan ng halaga hindi lamang ang pisikal na kalusugan kundi pati na rin ang mental health.
Dagdag pa nito na sa paglaban sa stigma at diskriminasyon, kailangan na magtulungan ang mga mental health professional at advocates, gayon din ang publiko. Hinikayat ng DOH-7 ang publiko na magtulungan upang matugunan ang mga sanhi ng panganib sa pagpakamatay habang pinalalakas ang mga hakbang sa proteksyon. Binigyang din ng DOH-7 kung gaano kahalaga ang papel ng mga pamilya, kaibigan at organisasyon sa pagtiyak na nakakatanggap ng suporta ang mga nangangailangan. Bilang karagdagan, ang tulong na iyon ay dapat na madaling makuha ng mga tao sa lahat ng edad, anuman ang katayuan sa lipunan, kasarian o relihiyon. Kung maalala, tinukoy na suicide ang dahilan sa pagkamatay na isang 33 anyos na abogada na nahulog mula sa ika-16 na palapag sa isang gusali sa Cebu City noong Biyernes ng hapon, Setyembre 20, 2024. Sa panayam ng Bombo News Team, sinabi ng hepe ng Mabolo Police Station na si Police Major Romeo Kaakoy na ayon sa investigasyon ng pulisya, batay sa laysay ng mga testigo, walang ibang kasama ang biktima sa ika-16 na palapag kung saan siya nahulog. Base po sa nakita natin, sir, busa po siyang pamalon, sir. Yung witness po na nakakita doon sa hindi ko ma-discuss, pero ano ko din yung pamilya, kausapin ko pa yung pamilya kasi... Ating napakinggan si Police Major Romeo Kaakoy, ang hepe ng Mabolo Police Station ng Cebu City Police. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Rice Miller Association Region 2 nangangamba sa pahayag ng kagawaran ng pagsasaka na posible daw na pagbaba ng presyo ng bigas sa Enero sa susunod na taon. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Kawayan. Nangangamba ang Rice Miller Association Region 2 sa pahayag ng kagawaran ng pagsasaka na posibleng bumaba ng husto ang presyo ng bigas pagsapit ng Enero sa susunod na taon. Batay sa pagdaya ng mga economic managers, maaari umanong umabot sa 5 piso hanggang 7 piso kada kilo ang mababawas sa presyo ng bigas na resulta ng pagbabawas sa taripa ng mga imported na bigas. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Ernesto Subia, ang presidente ng Rice Miller Association Region 2, sinabi niya na malulugi ang mga magsasaka dahil paniguradong bababaan din ng husto ang mga presyo ng palaya. Masyado anyang one-sided ang hakbang na ito ng pamahalaan dahil tanging consumer lamang ang napapaboran habang lalong naghihirap ang mga producer o mga magsasaka. Bagamat may pangamba ay hindi naman sila kumpiyansa na matatapyasan ng nasa 5 hanggang 7 piso ang kada kilo ng bigas gaya ng isinasaad ng kagawaran. Anya mataas ang presyo ng bigas sa world market kaya kahit tanggalin pa ang taripa ay malaki pa rin ang magagastos sa pagbili. Kung talaga anyang gusto nilang mapababa ang presyo ng bigas ay kailangan nilang maglagay ng price cap sa mga rice retailer. Muraan niya ang benta ng mga rice mill sa mga wholesaler ngunit pagdating sa retailer ay daan-daan ang pinapatong nila sa presyo dahilan kaya't napakamahal ng presyo ng bigas sa merkado. One-sided. Iniisip natin yung consumer, paano yung producer naman ng kwan? Kahirap magsaka. Gusto pa natin baratin. Ay, wrong yan. Alagaan natin sila. Mamamatay ang farmers natin pag ganun. Bandang huli, wala nang magtatanim. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Binibining Pilipinas Globe 2024 na si Jasmine Bungay handa na ilaban ang Pilipinas sa The Miss Globe 2024 sa Albania. Kaugnay niyan, may chika pang Star FM Manila. Handa ng ipagmalaki ni Binibining Pilipinas Globe 2024 Jasmine Bungay ang pangalan ng Pilipinas sa The Miss Globe 2024 na magaganap sa bansang Albania sa buwan ng Oktubre. Ang 26-year-old Kapampangan beauty queen ay dating OFW na nagtrabaho ng 5 taon sa Dubai. Dati rin itong teacher na may mathematics degree. Samantala, naganap na nga ang send-off ng Binibining Pilipinas Queen at kitang-kita ang excitement ni Jasmine.
Sa naging exclusive interview ng Star FM Manila kay Jasmine, masaya ito na mabigyang pagkakataon na mairepresenta ang bansa sa isang international stage. Hindi man bago sa pakikisalamuha sa ibang lahi, ay excited pa rin siya sa experience na maging kinatawa ng Pilipinas sa The Miss Globe. The best part was when I got crowned na tapos parang yung life ko dun sa Dubai when I decided to move back na to pursue this dream. Nag-flashback talaga siya. It wasn't an easy decision. It was a big decision that really had a lot of impact in a lot of aspects in my life. To me also, it's a journey of self-discovery. Like, I got to discover a lot about myself. May mensahe rin ito sa mga taong sumusuporta sa kanya. To everyone who extended their support sa akin throughout the competition, my friends, family, maraming salamat po. Like, with the backing of BBP, with the backing of the Filipino people that I also have at the moment. So there's no reason for me not to be able to do that. So more than the pressure, it's like some sort of an assurance. Susubukang sungkitin ng Pinay Beauty Queen ang ikatlong korona ng bansa sa The Miss Globe pageant na magaganap sa Tirana, Albania sa October 16. Hello, Star Nation. This is Jasmine Bungay, your Binibining Pilipinas Globe 2024. And you're listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio, Bombo! Yan ang munang ulat mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kababog Star Nation, muli po namin kayong iniimbitahan na subaybayan po ang ating mga provincial station maliban po sa News Center Makati. Pwede po ninyong masubaybayan ang ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating mga social media accounts. Pwede po sa pamagitan po ng Facebook page, TikTok account, YouTube channel at maging ang Bombo mobile app na pwede pong i-download sa pamagitan po ng Google App Store at Apple App Store. Para sa dagdag pa rin mga balita at mga mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga provincial station dyan sa bahagi po ng Visayas area. Nariyan po ang ating mga provincial station tulad po ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, ang Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Calibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing.
Mga kabombo Castor Nation, sa atin pong Christmas countdown, 92 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa Bombo anay sa udto sa gyapon kapuni mo Bombo Chama Blanco Hover. Anom kadlaw ang nabilin antes magtakop ang registration para iya sa 2025 midterm elections. Sandig diri sa na tipon ng impormasyon sa Bombo Radio Iloilo. Nagnubo ang application sa registered voters sa Western Visayas. I-qualify nato nini kung ang mga new voters ba nubo or anong numero ang ginatumod sa Commission on Elections Regional Office 6 nga naggadubo diri. Si Bombo Marisol Labiñas may follow-up report. So, all sa report, please come in. Yes, Bombo Sam, naglubo diri ang registered voters application. Ang application lang diri Bombo Sam sa registered voters sa Western Visayas. Subong iya nga tuig kumpara sa mga nagliligad nga tuig kay sa subong pinaka-current abi nga number or ang 2023 nga current registered voters diri sa Western Visayas ang nagdangat sa malapit 7 million or to specify yara sa 6,944,127. Bali, ang new voters ni siya, Bumbusol or ang Kamilugan Gidia? Tamagan mo Sam? Kamilugan ining 6 million or 7 million sa 2023. Namin ko ang manubo nga numero. Ano ni siya? Nubo nga numero sang kabugusan nga... Application, Bombo Sam. Application diri sa Western Visayas ang mga gusto magparehisto bala sang ilang voters registration man. So ano ni sila mga new voters? May possibly may new voters, may ara diri nga pwede mag-transfer sang ilang voters registration, may ara nga gusto ipa-reactivate, may ara nga ipa-correct abi ang ilang entry kag ila nga mga ngalan diri o kun ipabaylo ang ilang mga ngalan. So hindi pa ni mabalaan subong babusang kung approve ini ang ilang application or yara sa disapproval undergo abi kung plastar bangod man sa October 14 paya mabalaan ang last day sang Commission on Election especially sa bahin abi sang Western Visayas pero sa subong tinguhaan no nga mahambal dito sa mga pumuluyo man diri sa Western Visayas na magparehistro na sa mas temprano na diri nga oras kay sa subong ang ang na-record yara sa 206,000 pa lang 586 ka mga application subong 2024 or kon sa palabuton abi nga mangin 2025 vote election. Sa interview naton diri kay Attorney Dennis Ausan, ang Regional Director sa Commission on Election Region 6. Amo to gani kintastar niya nga manubo subong ang turnout abi sa application sang mga gusto magpa-register o sang ilang buto o kung ang mismo ang ila diri nga pila ka mga ipabaylo sa ilang registrations bangod man sa pagseparar iya sa sining Negros sa Bacolod sa aton nga rehiyon sa diin nga gid ang ginambal tagi nga figure nga 7 million o kun almost 7 million nga registered voters sang 2023 yara na lang subong tag ang expected 3 million ang voters na nabilin diri abi sa bahin sang Western Visayas kay ang sa Negros Occidental kuno ginakabugusan gid sang 2,635,434 abi sa mga registered voters kag ang sa bahay naman iya sa Bacolod City yara sa 440,544. So sa subong no ina-expect sa gyapon sang Commission on Election Region 6 nga madamo sa gyapon ang posible magparehistro abi ilabi na sa palaabuton nga deadline sang voters registration sa September 30 rason nga ginaalerto na Manila ang ila sini nga mga personnel amo man ang pagtap diri sa Philippine National Police para bantayan abi ang posible pag dinagbuto sang tawo sa mga ulihi nga inadlaw sang ining deadline no sang voters registration kag subong ginapasigurado man sang amo nga talakapan
secure man kag nagapangita sila sa mga ways para hindi abi magginaguso kaangay diri sa pag-regulate nila sa may syudad man sa Iloilo nga aside abi kay gintasar man diri ni Attorney Ausan nga medyo gamay gid man ang opisina abi sa Commission on Election diri sa may syudad sa Iloilo ilabi na nahamtan diri sa supermarket o kung sa may supermarket nga area Bombosam rason nga ti amo ni no aside abi sa pag-open diri sa mga universities pila diri ka mga pila ka mga talatapan o kung mismo gani ang mga universidad regulate na nila para maka turn out o kung maka-record sang mas madamo-damo ng mga registered voters sa subong iya nga tuig. Sa dugang bala nga pahayag ipabati ka ang ato nang interview kay Attorney Dennis Ausan. Ang aton nga mga field offices no sa bilog nga Region 6 naka-process na sang 206,586 ka mga applications for registration, no? Actually, line-line man ini, could be application for registration, it could be application for transfer, application for reactivation, correction of entry or change of name, no? So kadamo na kita sang na-process man. And all this will be submitted for the approval or disapproval of the election registration board comes October 14, no? Of course, nahibaloan naman naton ang atong deadline would only be until September 30, no? September 30, and that would be Monday next week. No, akit itungod sa nasiling ko, these are all applications for registration subject to approval of the RB. So wala pa kita sang final data kay ti bangod man nga may approve yara nga disapprove. Okay. Kag another thing, magamay subong ang aton registered voter sa Region 6 primarily because ang Negros Occidental and Bacolod wala na diri sa Region 6. May expectations kita nga posible mas madamo abi ang volume sa mga magpa-register. Ano ning ubrahon naton or mga ginubra naton nga preparations? Well, no, first and foremost, no, bala naman sa aton election officer kay ti would been there for so long at time nga basta last month, last week, last hour, damo gid na iya ang kahingagaw no nga makaparehistro. So ang iba naton nga mga opisina no nag-request no for transfer of the venue going to the last week no to cater to this upsurge of registrants. Kung isa nga mga opisina gamay so nakadto sila bida sa wherever no just like sa aton no there is a city gamay lang itong opisina natin sa super, then we'll be having bali the registrations sa malls, no? The past monthly, meron to sa Robinson, meron sa SM, meron sa Festive Mall. Yes. So, gagakadto man ta sa mga satellite. So, another thing, we also coordinated with the Philippine National Police para sa crowd control, no? Just in case magtama ikadamong aton nga mga kultural nga magkadto sa opisina, then at least ara ang aton mga partners sa Philippine National Police to help us out in the crowd control. Now all others no preparado naman kita even sa filing a certificate of candidacy which will immediately follow the last day of registration. Kung 30 immediately the next morning filing na naman of certificates of candidacy. Ang kabahin sang ato nang interview kay Regional Director Attorney Dennis Ausan Bombosam. Nagnubo ang number sang voters registration or application, registered voters application diri sa Western Visayas kay ginseparar ng Negros Island Region. So sa Negros Island Region, lakip dito ang Bacolod City. That is why nga halos katunga gid ya or masobra katunga gid na Bombosol ang nakuha nga numero kon registered voter sa aton sini nga pagaistoryahan sa Western Visayas. Roger on that, Bombosam. All right. Inisi Bombo Marisol Dinyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kay Bombo Marisol Binyas. So sa mga kabumbo naton dira nga wala pa ya makaparehistro, no? May tsimpo pa kamo para nga makaparehistro. No, sa aton sini matag palamati para nga
butar kamo sa palabuton sining 2025 midterm elections, no? Pinsaran nyo na lang kung gusto mo makadawa-dawa, no? Magparehistro ka. Amo na lang na ang pinsaron mo sa aton sining mga kabumbo. Laing gidya kung rehistrado ka kay ara to ya sa voters list ang imo sining pangalan, maka-exercise kang giniya sang imo sining kinamatarong nga magpili sang naluyagan sininimo nga mangin opisyal naton sa palabuton sini iya nga Mayo 2025 nga eleksyon. 10 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Ang mga minor de edad nga nagransak sa public safety office, no? Public order and safety management office na rescue na sang kapulisan ta kag gin-refer na sa City Social Welfare Development Office, no? Sa ila sining crisis intervention unit. May follow-up report diri si Bombo Jomar Villa kag rejoin the report si Bombo Paulina Piliora. Standby sa aton sini nga mga kabumbo. Ginalantaw diri nga target kuno ang laptop kay may kamera didto nga malahalon man, pero way gintandog sining mga nagransak sa talatapan sang pusmo. Kunti laptop ginang ila sini nga gintarget. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang masubo lang sina diri banwa kay ining mga nagransak sandig sa aton sini kapulisan lunsay mga minor de edad. Ano bala ang butsilingon sini banwa? Ano napinsaran lang sining mga minor de edad? Sila-sila lang or mayara sang nagasugo sa likod sini nila nga ransakan nyo to, kagkuhaan nyo to mga malahalon sini nga bagay kay baligyata para makakwarta kamo. Check tabala si Bombo Jomar Villa Joms sa report. Please come in. Nagalaom diri ang kapulisan nga ma-address sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD ang nagakaigo sining tikang tuoy sining mga minor de edad nga na-rescue matapos nga na-identify bilang mga suspect sa pagpangransak sang Posmo Office kapon nga adlaw sa may General Pilarta Street, Iloilo City proper. Babutsam ko sa diti ang ining nasambit karon nga talatapan ang nagapungko diri bilang acting head amo si JV Mabilog, na so na-identified ining mga suspect karon nga mga kabataan nga nag-edad siyam, 11 anyos, 13, 15 anyos, kag isa pagidri ka siyam ka tuig man, no, nga bata, pero ang apat sini amo ni ang na rescue sa kapulisan. Bumutsam kag ang isa ning 9 years old amo ni siya karon ang makabig pa karon at large sa bahin sang kapulisan. Sunod diri sa pag-investigate kag at the same time sa gibatigayon nga pagpangusisa sa kapulisan bangod nga way man sa may nakita abing possible entry na sa bintana. So ang ginalantaw nga nag-agi ining mga kabataan sa hagdan na sa nga nasambit karon nga building kay diri sa Posmo Office sa una niya ni sang old building na sa Bureau of Fire Protection na status sa may third floor dito na pahamtang ining Posmo Office. Diri Bubutsam kag kun magkadto katos babaw adwak bilog ang entrance, na pwede ka pagsulod mo mismo sa compound sa Bureau of Fire, adra ka maagi sa may entrada gid, no, nga hagdan pasakas ni babaw. At the same time ang isa ka lagyan didto sa sulod, no, halin dira sa may entrance siguro mga more or less 15 meters lang nga may hagdan man pasaka sa babaw. So didto nag-agi ining mga suspitsado hasta nga nakalabot dito sa may babaw sa third floor, kag dito nga ginguba ining pertahan sa may ibabaw, bubutsam at hasta nga nakasulod sila sa opisina sa Posmo Office, na pag-abot sa may ibabaw hindi siya hambal nga pagsaka mo to pagbukas mo to pertahan opisina dayon ni Sir JB Mabilog, na bali sa isa ka hulot
damo naka-divide no nga mga opisina sa yaman sila nga mga staff no do tanan gintingob sa may babaw bla dito Bombo-Champ kag based dire sa pagpungsi sa dugang ang nakita to may mga nagrenap tato nga mga dokumento ang iban to mga ano siguro nila no mga ginapangapi-ngapi no kay may mga kapito nagkaladagdag tos dalom sagdanan mga snacks, Bombo-Champ, siguro na gutman man ng kabataan. At the same time, ang sa kay JB Mabilog, no, si JB Mabilog nga opisina, dito nakitaan nga pangukay, nasa nga natukiban nga ang duwaya sinika-laptop, ang personal kag office laptop, ang taban sining mga suspitsado, estimated din values sila mga more or less 60,000 pesos tanan. Duha ka iya sining mga laptop ang ginakuha diri Bombo-Champ ay araman siya nga nabilin tong kamera dito sa area pero why ito ya makuha Bombo-Champ no mo dagil tingalahan tanga do mas mabugat pa ang kamera kaysa laptop dalon sa aton sa nga mga kabombo kay tiyo sa di kun manguha ka malayas gamit kundi ang ano klase kamera to ba si kamera to yang sang 1969 pati simpre way na bili ano na mention ni Captain Jimeno DLSR camera dari Bombo-Champ no based diri sa pag check sang aton sa di kapulisan. Ang isa pa gid sa nanantaw nga kun sa sa opisina lang kag sa iya lang mismo nga area to nga kuha tong laptop no kay iban to may mga gamit man to mo no sa iban ni sila nga staff abi Bombo-Champ no sa sulod mismo sang Postmo office after nga do natigayo nila nga na kuha to abi no ang gamit nag-exit din sila same man sa ila sila nga ginagyan pasaka kay way sang nakita anto nga daw alagyan abi nga naggawa sila panaog no may ginguba pag sila to magluwas to sa hagdan ila sila ginagyan pasaka sa may ibabaw so nagagawa sa investigation kasi una ligom dulom ang kapulisan no hindi nila ma-identify kung sino to ang suspetsado pero sulihin surface si Sir JB kagin pakita sa aton sa nga kapulisan kay ang kamera to bili nga nabilin sa iya nga office nga way tumadala to sa mga kabataan may mga na-save nga mga picture Bombo-Champ sa mga suspect ang iba sino kuno to picture pa kad nakita gid ang ila sila nga itsura ano man samtang nagapangawat sila sa sulod tong gamit ilang kamera nagpicture na sila mo na picture na sila nga mo to nga identify kay may itsurahan do kinarton saw mga awat kini mo ya ma-picture ka pa do inungo klase plastada Joms tiyan mo na ang gin-plastad rin sa kapulisan nga na-identify nila pagi karon sa picture as sining mga kabataan nga nabilin sa sulod ya sang kamera dari Bombo-Champ amo to nga gin-kandakan sang hot pursuit operation kadto kayo ning ma-rescue ang apat ka mga kabataan nag-edad siyam 11, 13 kag 15 anyos ang isa ka siyam katuig at large Bombo-Champ no duha ka 9 years old ang involved sining mga minor de edad so ang ginhimo sa kapulisan tingin turnover ini kay kumuti mga minor de edad sa taga Department of Social Welfare o kon siya City Social Welfare Development Office agod kati madres ang concerns ni kag kun paano nga ti maturnover balik sa ila sini ka pamilya nga hindi na masulit na ang natabo sini nga pag kuha sa sulod sang Postmo office nagagwa dire kag pastar sa kapulisan ngang laptop na recover sa posisyon sang 11 kag 13 years old na nga tiduwa ni sa lakip sa apat nga natigayon nga na-rescue sa kapulisan kag didto malanggali sa ila sining balay Bombo-Champ way Manila abi nga dogin
daladi sa may Andres Delgado kung pabukad nila to baligya nila so negative based to sa intel report. So dito laman kuno sa ila sining balay nga tago ning laptop kag gamutong at na-recover man sang aton sining kapulisan sa Bonagade kado hindi mabalaan kung anong tuyo nila ni mag pangawat kag baligya o kung ano kasubong pagpangawat kag tiner lamang sa ila sining balay ang ining mga kagamitan nga ila sining nakuha Bambutsam. Ari plano si Police Captain Jimeno, Roque Jimeno III, si police ang police station number 1. Sige Mabilog, ang iyang office is nga ululukay na and then sang ulihi nadulaan ini sila discovery niya nga nadulaan sang duha ka laptop. One ang iyang personal laptop and then ang isa is office laptop. So worth more or less sa ang iya sang mga didulaan tanan is 65,000 ang price niya. Sa laptop may mga cash pagid or iban pagid sir? Native. So ang malagid to ang nila ang laptop lang. Nagalabula ti siyempre may mga importante na mga information o details na naka-stored sa iya laptop. Okay. So bali may cash man siya nga nabilin sa opisina niya? Wala man siya no kay kagina diri sa naghalin sa aton. So ang amo man lang ang ginreklamo niya ang laptop niya nga personal is 30,000. Pag ang iyang office laptop na 27,000 mga i-share ini sila. Okay. Magluwas sa laptop may iban pag ito nga mga kagamitan nga do valuable abe o kung medyo mahal-mahal siya nga way sa ginkuha abe? So kadamo no sa available things siya. Iti may mga may mga XLR nga na blang nga kamera and then ang iya nga nga computer desktop may harap man to sa. So wala man ginkuha bali ang laptop lang ito ang nakuha guro kay may base information naton subong na ginasundan naton nga person of interest is because nga mga minor ini ang nag-commit sang pagpangrab iya ni nga mga gamit. Paano nasulod? Sir din sila nag-agi? Doro sinin sa maister sa likod dito sila nag-agi kay pagkabalo nato nakita naton to ang kartahan which is pwede naton makuhit sa nipis nga object. So pagkuhit mo sa nipis nga object maka-entry ka na dito gid sila nagsugod. So kung mo sila karon ang natabo. By the way, di ba may iping man siya ng mga opisina, mga staff niya, na nakawatan man sila, sir? Kag basi ko may mga laptop man to nga nakuha sa ilaw o kay JV lang gid? Kay Sir JV ang ginsulod nga nga kwarto. Kay ting iban to nga wala naman to may nagkalabila, wala naman sang entrance. So that's why nga sa pag-investigar kanina sa ating mga investigator dito. So, we found out na muna kay lang gid kay Sir GB ang gid ang nakuhaan na laptop. Nakatian si Police Captain Roque Jimeno III ang hepe sa police station number 1 diri Bambutsam. Ang kamera nga gin-mention diri amo to ang kamera nga nabilin sa sulod sa opisina mo ning DSLR kamera hindi siya tama kanako mo ni masami nga ginagamit once nga may mga pictorial ang isa na yung dako sa mga niya sa mga forest na yan mo nang ginagamit kaysa sa mga iba niyang individual medyo mabugat-bugat pero DSLR ni mag-ani siya talon Bambutsam siguro kung lang tawon do ablubugat yung laptop kung para sa modus ni karon niya kamera so mo ni karon ang concern kung paano nga ma-address ni kag hindi na masulit kiti ko mo ning mga minor de edad mo nang disposition diri ka turnover kung na-turnover na ni sila sa taga Department of Social Welfare and Development Office Bambutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Salamat kid Bombo Jomar Villa, nagalibog lang ulo ko kay nangawat sila pagpangawat nila. As per information, nagpicture-picture pa sila kuno gamit ining digital single lens reflex sa camera ngaway Manila gin taban di mo na malikawan ba sila ni tripping lang kagalingaw-lingaw lang bla. Pero mas temprano pa, no? Sa mga ginikanan dapat nga matapta ng kasubong siniyang pinamatasan o kun tripping sa inyo sining makbataan kay subong rescue pa lang na base sa sunod, no? Sa pagligad sa tsimpo kag ini sila ang hamtong na arestado na nigwa nila. Patal nga istoryaton kung hindi ni magbago ang ila sini ginausoy nga dalan base hindi na ni arestado base kon sapwan na ni. Sa aton sini nga mga kabumbo pero sa subong nag-intervenir na dire ang City Social Welfare Development Office kaya hindi man mapriso mga minor de edad mo, no? So pinagi karon sa Crisis Intervention Unit amo ni sila ang magahinakop sa sining mga nagkala-rescue nga mga kabataan. Check tabla linya ni Bombo Pauline Piliora sa yaman sining rejoinder report. Pau, sa report please come in. Bombo Chang, balik sa paghinakop ng ilang mga ginikanan ang mga minor de edad, ang suspect sa naglungtad kapag pang-ransack sa Public Order and Safety Management Office o POSMO sang tinalikdan ng adlaw kag sa aton pakigangot man kay Merlin Hison, ang Assistant City Social Welfare Development Officer sang Iloilo City Social Welfare Development Office. Iyagin pahayag nga ang mga minor de edad ang magapaidalom sa Community-Based Intervention Program bangod kay ini sila nagaedad 15 anyos panaog kag hindi mahimo pa sa sang kaso under Sir Republic Act 9344 o kung Juvenile Justice and Welfare Act nga nagapromote ng creation ng child-friendly justice system nga nagafocus sa rehabilitation kag restoration sa well-being sa mga kabataan rather sa pag-punishment abi. Kaga wala ini sila sang concern criminal liability nga pangatubangon apang sa bahin ng ginikanan sila niya bumutsyam ang may civil liability kung wala dito na balik ang mga gamit naging panguha dito sa na-mention nga office sa nga POSMO. Kaga ibalikan ni o kung tan-awon ang profile sang family. Ang iban tubong siyang grantee kay ini sila sang pantawid pamilya kag iban masako sa obra adlaw abi wala sa ila panimalay rason ni hindi matatapan ang mga ila kabataan atong mga minor de edad nga involved sa pagbanrangsak sa nasambit nga office. Ibalikan man diri ang apat ang categories diri tan-awon kung ang survival bala sang bata, ang development, ang protection nga ginahatag sang pamilya, subong man ang komunidad kung diin ini nagadako o kung naga-star ining mga kabataan. Ang role diri sang City Social Welfare Development Office i-refer ini nila sa Barangay Council kag sa subong akon kagabi nagdiwat ini sila sang peace conference apang do initial pamalang assessment atong ginobra nila apang sa sininga adlaw dirigid ang thorough nga case conference ni ila pagabuhaton sa City Social Welfare Development Office kaupod man ni ang district social welfare dito sa nasambit man nga area sa city proper. Kag subong nga mga tilion bumbotsyam ibalik ini sila o kung ari ini sila subong sa paghinakop sa ilang pamilya for immediate guidance kag supervision mismo sang mga ginikanan sang nasambit nga mga minor de edad. Iyari bala ipabati nato ng ato nang interview kay Merlin Hison, ang Assistant City Social Welfare Development Officer sang Iloilo City Social Welfare and Development Office. Ang mga minors nga ni are age 9, 11 and 13 based on sa aton nga assessment sang aton nga district social worker. No, so these minors kung lantawon naton is ang legal basis ang aton pag case manage sini is based on the Republic Act 9344 as amended to RA 10630 or the Juvenile Justice Welfare Act. So since they are below 15 years old, meaning they do not have criminal responsibility. So in short, no, since hindi sila pwede makasuhan, ang pwede lang gidiri naton lantawon is about naman paano naman ang mga victim naton. But as to the feedback of our district social worker, the items were returned, no? And then purely lang kumbaga ang ginhimo nila kung lantawon mabala ang dynamics ang pag-obra as in mga buluhaton gid siya sa mga kabataan
kabataan nga may mga kameras patugani ko no, but then wala nila ginkuha, ginhampang-hampangan pa nila, nagpicture-picture pa. And then ginbalikan manhambal ko sa aton district head baliki ang family profile no. So as per initial assessment may mga ara nga parent nga grantee of the Pantawid pamilya. And then ang iban sina dira are busy para man sa pagpangita sa gila adlaw-adlaw nga mga palangitan-an, which is kumbaga nga ti daw hindi na fully guide ang mga kabataan no. So anong pwede naton himuon diri, ano ang role sa aton opisina no, since nga without criminal responsibility sila, ang ginahimo gina siya naton is refer na siya naton sa Barangay Council for the Protection of Children. So in short, may case conferencing nga matabo no. Kay apart from the children or the minors do not have criminal responsibility, yet the parents has civil liability. Unless otherwise kung nabalik ang mga items and then wala naman sa mga inugbalik or the damage no, wala man sang tanto nga mga damage dira no. So depending on sa complainant no. So dito na siya sa case conference together with the BCPC. So when we talk BCPC, that is the punong barangay who is the chairman of the BCPC and the kagawad in charge on children with the social worker. Hindi lang pwede balaan nga istorya lang, but then this would also a package of services. No, when we talk package of services lang tawon, ano ang mga kakulangan sa mga kabataan. So sa 4 category of rights naman na kita mabalik. So kumusta naman ya ang survival sa mga bata? Kumusta naman ang development sa eskwela balang ini nga mga kabataan? How is the protection sa ila panimalay, sa ila mga ginikanan, no? Yes, so ibalik gyapon sa parents and sa community where they reside, no? So kung need nga family counseling sila o kung ano pa nga pwede nga strategy and approaches para nga matutukan ang intervention sang bata, no? Although they are young, yet kumbaga sa actions nila is may mga consequence. Only that is provided by the law, hindi sila kumbaga ma-filean sang kaso. Nabatian sang ato mga kabumbol si Marilyn Hizon, ang Assistant City Social Welfare Department Officer sa Iloilo City o kan CSWDO. Napatod nga gingamit gin Manila tong kamera para nga mag picture ti tripping lang ni kagado kumbaga pa hampang lang ni ugaling kiti ining hampang ining tripping nila nakatuga sa hindi mayo tamakon mo muna manulod-nulod ka sang opisina sang gobyerno, Bombo Pauline. Amo ni nga obrahon ini sang City Social Welfare Development Office ang assessment after ini sang case conference agud mapaidalo man ini sila sa mga pila ka lectures, mga pa-intindi sila bombotsyang na sa lang ilang ginobra total iban may mga buot-buot naman ang amo na nga edad pang updon ing ilang mga ginikanan kaysa sining mga sitwasyon ang sa ilang man nga plastada bombotsyang ang liable gede ibalik man Japon sa ginikanan apisar nga ti amo ni sila ni involved sa pagtangransak dara sa nasambit man nga office. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri Puliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Puliora sa imo siniiya nga rejoinder report. So nagakadapat lamang nga mas temprano pa kung may amuna na nga instinct kining mga kabataan although makabig nato niya nga tripping hampang lang ni. Pero ang punto nga may pinanguha sila iya nga mga gamit sang gobyerno o kag personal manabi nga gamit dira iya sang isa ka empleyado sang gobyerno ti hindi na insakto iya sa aton sini nga mga tagpalamati kag mas temprano pa na dapat sini iya banwa no nga mautod na ang mga kasubong sini iyang dalagan sa paminsaron sining mga kabataan kay ang ginakulbaan naton basi madala nila niya sa ila sining nga pagdako sa aton sining nga mga kabumbo kag mangin problema pa ini sa palabuton no kay pinsaron sini nila dakpan kami sadto proy kami gimpriso no ti dapat sini painsindion ining mga kabataan hilabi pa ining mga ginikanan may ginikanan galing nga miyembro pa sa 4 piso kag sa pagkabaluko kung
masami nga mayara sang involvement no sa hindi maayo katulad na bisang pagpangawat no tido isa sa mga balasihan agod iya nga kakson or idilist sa listahan sa sining programa sang gobyerno ining mga ginikanan. Pero ti mas mayo ni nga matimpranuan pangamatagan sa nagakigo sini nga pagtamod sa aton sini iyang social welfare no para nga matadlong ta bata pa man nimo 11, 13, 15 sarang pa niya nga maligwat ang ila sini nga paminsaron kag pag panghuna-huna nga hindi mag sang anuman nga sahi isang krimen hilabi na ining pagpangawat ining pagbaligya sa illegal nga droga no kag iban pa nga sahi isang katuntuhan sa aton sini nga panumbalik ka Banwa. Balikan ko to si Bombo Pauli ng Isayak Balita kay arestado sa bypass operation sa Banwa sang Lambunaw naghikog. Lakip na sinadiri si PNP Chief Romel Francisco Marbil nagpaandam sa mga kapulisan nga hindi gid magpagamit sa mga politiko. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumora. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 22 to 28, 2024. Sa sininga weekend, never miss the chance nga mangin kabangin sa isa ka-exciting nga musical exhibition kaupod ang Rock Station Band sa concert at the Plaza. Blasting off alas 6 sa gabi sa Setyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, pag-imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo.
siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kon salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kon tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa 6 minutos na kaligad sa takna sining alauna balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Saud. Balikan kumanang linya ni Bombo Pauline Piliora kay makakilibot ining natabo sa isa iya ka arestado sa Baybasta operation. Pagulo sa iya sa karsel dito yan sa May Lambunaw Municipal Police Station. Nagtalikod lang ko nung jailer pag balikin niya Sus Maria Kagusip. Oh? Why na sang kabuhi ining arestado kay naghikog. Ipano ang tabo ni man? Check tabi si Bombo Pauline balikan tayo sa linya. Pao, please come back. Bumot siya ang patay dari ang sa presuhan ng isa ka subject sa bypass operation naging kandakpan sa Lambunaw Police Station. Sang tinalikdan ng adlaw kag iniging kilala among si Arias JR nga kung sa diin nakuhaan hindi siya sang balor nga 34,000 pesos nga sa drug price ng ginaspaso ni illegal nga droga kag sa pakigangot man naton kay Police Major Roy Tayona ang hepe sang Lambunaw Municipal Police Station nasakpan ini sang jailer sang Lambunaw Police nga nagabitay sa gamit ang habol na ginhatag mismo sang iya nga Iloy sang adlaw nga nadakpan ini. Antes natabo ang insidente, nagreklamo na ini si Arias JR nga nagalain ang iya pamatsyag rason nga gilayon ini siya nga gintala sa ospital. Agud ipa-check up kag magtaas ang iya nga blood pressure apang bumugin hatagan man siya sa nagaakong gindapatan man ini siya sa nagakaigo nga bulong. Kaga pila lang ka minutos ang naglipas ang ginbalik ini siya sa may o kung pila ka oras nang balik ni siya sa may Lambunaw Municipal Police Station nagtalikod lang ining jailer kag didto ginutas niya iyang kaugalingon nga kabuhi kag tinguhaan pa ini siya na salbaron kag gindala sa ospital apang ginbawian ini siya sang kabuhi ni Boloan man Bombotcham na nagaisahanon lang ini siya that time sa prisuhan sang natabo ang insidente. Yari balay pabati nato ng aton ng interview kay Police Major Roy Tayona ang hepe sang Lambunaw Municipal Police Station. While ang aton PUPC or Persons Under Police Custody na si Arias JR para sa detention sa aton Lambunaw Municipal Police Station, ma'am. No? Ang aton nga PUPC is na-arrest natin sa September 22, 2024 at about 2:36 p.m. Bali sir, ang habol nga ni Sir Liwater diin halin. Sa iyang nga mother kay nagbisita di sa pagkabila pagka-arresto itong mga Las City. Basta pasang gabi nga pag-arresto yung pagsulod din sa ating custody facility. Actually nga nakita sa mag-ulang din mo doon nagkalikod na din ang dealer na split of minutes. Dira lang din doon Gulpi lang na nakabati sa lagpok ang atod nga, no? So, pag balik ka dyan, kung na nag-hang naman. So, kung na ganigin na request natin siyang personal siyang RQ6 o kung ang so-called natin, kag yung process nila ang scene of incident. Kag
nag-initial sila postmortem examination dito sa aton biktima, no? Ang POPC natin sa morgue sa hospital. Kag nakita na mismo nga kita sa ating leader dito, daw wala nagdugay sa pagkahangang aton ng biktima, kay daw minor pa lang mga daw na suspect siguro. May upod ni sa that time, sir, sa salida sa custodial facility? Sang amo tumam nga pion, so far wala kami sing iba na POPC lang, no? Magwas na dito sa atin nag-aristo nga si alias DR. Wala pa kami kano sa pamilya niya, pero hapon na-notice namon mga 2 sang hapon reklamo sa wala niya pamatyan. Amo na gani nga din direct man nato ng aton nga jailer nga ipakonsulta no kung dala kanini sa dito sa Lambunao Hospital, ma'am. Kag resitahan mo na sa aton nga tendency sa dito pag ginbalik man natin. Nabatian sa ating mga kabanggo si Police Major Paul Tayona, ang hepe ng Lambunao Municipal Police Station. Damo nagapamangkot diri sa aton nagapadala sa ilang sininga minsay amula na kadasig gali mautdan sang ginawa ang isa ka tawo nga nagtalikod lang to tapos ining habol sa pagkaintindi ko Bombo Paulin, ano din may ginhatag sa iyang habol ang Iloy? Amo na sang time nga to sa September 22 nga nadakpan siya dito man ginhatag sa Iloy ang habol. Alright. Amo ning yung gamit ya ginbalighot ya sa di niya damping ginbalighot ni? Sa pagkabalot ng batsang dito man mismo sa nagsusulod sang selda, wala talang maging matumod sang kapulisan kundi get exactly ining ginhigot sang victim ang habol. That time bago nagabihan gini sila ganit mong batsang sang kay nagkadto pa dito ang Soko si area kag hindi pa man gid nga istorya ang pamilya. Kay di na man sila sa natabo sa ilang nga bata. Tiano kalawig ko nung jailer nga nagtalikod lang ako? Minutos man lang mo siyam according dito kay Police Major Doy Tayona nagtalikod. Kagin hingadaw Manila ang salbaron kagindala sa ospital. Apang tingin pagkagi nga nagtesting nga maghikog mo ano pa do hindi ko kabalo kung ano kalawig kag mabugtuan ginawa pero kay minutos lang nagtalikod ton jailer pagbalik ya. Why na kabuhi to si alias GR? Do damo ang mga palamangkutanon bala Bombo Paulin kag do damo naglibog ang ulo sa mo siya. Mo to gani nagabihan gid sila gani kag ibang batcham sang padayon mga pag-imbestigar kag istorya man mismo sa pamilya kay wala man may nasaysay nga kung may problema ining si alias JR kag ang manin gindakopin siya sa subject man sa bypass operation. Why yan naghikog to mga construction worker kag pila ka mga subject man sa bypass operation nga milyon ang na-recover sa ila siniya nga balor sa illegal nga droga. Why yan naghilikog to? Nga si alias Yariado pila lang ni 42 mil? 34,000. 34 mil? 34 mil nga balor sa illegal nga droga? Mga tapos gruduak tuig makagwa naman isa may plea bargaining man or kung hindi naman sarangan sa plea bargaining di may tsansa pa man yung makugwa siya araw-araw pa mahikog siya iyaya magani mumbatsang kay te ado sapat may man to dito sa pamilya nga te medyo shock man sila kag may mga palamangkotanon man nga te man subong wala pa man sang klaro gid sa nasambit man nga insidente kay to sila man ang kabineto nagtalikod ining jailer kag ni tuad man to ni Police Major Tayona nga ginhingagaw Manila waon. All right. Ini si Bombo Paulin Dimitiara para sa number one and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat Bombo Paulin Piliora sa imo sining follow-up report. Ti hamakon mo sina Banwado kadasig lamang no. Pero ang palamangkutanon kung nga naglabot sa punto iya nga naghikog ini siya, ano may ginakulbaan siya, ano may ginalikom siya o kung anong plastada sining gulpiada lang siya yan hikog sa sulod sang silda.
pero tiyang pamilya kuno daw di pa makapati sa subong sini nga mga tiniuno kung anong sistema. Do kadwa ko na nabatian nga balita. Dumduman yun to santo anay ining ginalik man sa illegal nga druga. Diri sa bahay sa syudad sang Iloilo nga nadakpan dito sa may area sang Mindanao. Naghikog man to sa sulod sang prisuan. Nga ihan naghilikog sila no plastada may ginakakulbaan sila nga kung lupot sila sa karsel to. Kundi nila ang ila sini nga mga dangatan bangod sa pagka ulamid sa illegal sini nga druga. May nagahulat sa ila nga mas mapait sini iyang sistema or plastada. May ginakakulbaan sila. Dako nga pala man ko tanon ini banwa pero tay ginhimo man kuno tanan sang Lambunaw Municipal Police Station para nga ma-revive pero tiway na gid kabot to sa ospital pa ining si alias sa JR kay gibawian gid sang kabuhi. 56 minutos sa nakaligad sa takna sining launa. Kay nabatian naton ang statement ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Anom kadlaw ang nabilin antes ang filing sa Certificate of Candidacy. Iban sini tubtob sa sinimatinion nagapabutyag na sang mga clue. Ang iban sini do hindi na makahulat, nagdeklarar na, nagtuad na. Pero ang gobernador sa gyapon grabe ang pagpanghawid sa mga impormasyon sa kung sino ang iya sini nga mangin running mate bilang vice gobernador sa palabuton sini nga 2025 elections. Ti kagayna naghambal si Gob nga mabalaan ta ginagaling kon ara na. Sandig sa mga pagpropamangkot naton ti sandig sa mga impormasyon nga aton sini nga nabaton ang mangin running mate kuno sang gobernador kapartido. Ti maghambal ka nga kapartido. Isa lang sila kapartido, siyempre. Partido Federal ng Pilipinas. Or mahambal ikaw nga damo sang koalisyon subong ang Partido Federal ng Pilipinas. Pwede man makambal ka nga ti kapartido bangod sa koalisyon kag nagasanto ang amon sini nga tinutuyo kag makabulig sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Ti sinuayhan sa aton sini nga mga kabumbo. Si 5th District Congressman Buboy Tupas nagdeklarar na sa iya sini nga kandidatura kag nagsumpa na gani ini siya sa lakas Christian Muslim lakas CMD, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ti ining lakas sa CMD, mayaray man isang alliance with the Partido Federal ng Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti pero hambal sa ang informasyon naton lakas Christian Muslim Democrats pero hambal sa sandig sa informasyon naton nga kapartido gid ti sinoyan ang kapartido or manugsulod sa Partido Federal ng Pilipinas ang mangin running mate ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. sa aton sini mga kabumbo, no? Why man ginkonfirmar ni Gov Toto si 5th District Congressman Buboy Tupas but silingon nga ti may iban pagid siya nga ginapilian. Isandig sa mga impormasyon naton nga nabaton banwa matunog nga pangalan 2nd District Congressman Michael Gorisita. Kay ti kumadumduman nyo pa pila ka mga gatherings, activities, masamig of the night. Si Gov Toto kag si Congressman Mike.
lately, nagtuad man nga kung oferan kuno nga magdalagan bilang vice gobernador ni Gov Toto si Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang, tido mabudlayan siya kuno magbalibad. Hindi iya siling nga mabudlayan siya nga mabudlayan siya sa pwesto. Or kung ano ang ambali ni Congressman Jojo siya mabudlay balibara na. Oh. Di ba? Ti sinuayhan sa duha ang makabulig sa tinutuyo sang Partido Federal ng Pilipinas. Iset 2nd District ka Congressman Michael Guriseta. Ti kung makuton mo nga hambal ni Gov, diya ka partido ko ang maupod sa ko, nangakon sini nga mangin bisi gobernador. Ti nasyonalista, under nasyonalista, party niya si Congressman Mike. Oh. Sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ti si Congressman Jojo Angya. Ti Uswag Ilonggo Party List ni siya. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo kag kundiin ang presidente do dito man siya mo. Oh, sa mga latest nga mga gatherings diri sa Pasig, oh, sa Dinpaginto. Oh, sa mga hatag ayuda tido permi man ni kung hindi nagapungko nagatindog sa tupad sang presidente. Oh. Tido makahalawat-hawat no sa aton sini nga mga kabumbo kay babalaan tani kung sinugin man ang mga bisi gobernador. Ti mambalikaw bumbutsam ti kun pananglitan abi si Kong Mike biyaan yang segundo distrito. Ara pa man kuno si Ducati, no? Kati gid man ang first name sa iya sa asawa ni si Ducati do ara Kati gid man no. O ara pa man kuno si Ducati nga magpadayon. Ti may mabulos man gali. Ti mambal ka naman bumbutsam ti ano bayaan ni Congressman Jojo ang Uswag Ilonggo Party. Ti ara man kuno si Mrs. niya, si Mrs. Ang. Oh. Sa aton sini matag palamati. Ti dipindi na. Brubantayan naton ini kay sa aton sini nga mga kabumbo unlike before nga temprano pa do makita na nato ang pagdiga sang mga kandidatos palabuton sa midterm elections pero subong ti mansig taguay ginanay kado halos pa lang bisan li or silip lang daw hindi kikita magpasilipon pero makuha naman sa gyapon bangod sa mga impormasyon nga aton sini nabaton nagikan man sa aton sini masaligan nga mga tinimanan just like iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. May latest post, pakita tabla latest post na ni former City Mayor Jeddah Patrick Mabilog sa aton sini magkabumbo. No? Nga naga-konsulta ini siya sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Kung si Congresswoman Jam Barunda naman ang pambalon, siya ti tatlo man lang niya kasinyales ang ginabantayan ko para nga ma-confirm ko madalagan si former Mayor Jed. Oh? Sinya, ang una, ang pagpuli niya. Ang ikadua, ang pagtambong niya sa Quadcom. Ang ikatatlo, amo nang ginahulat ko no. Sang kongresista, kung bala, makadesider gin mga magpadalagan si former City Mayor Jed Patrick Mabilog. Aring latest post ni former Mayor Mabilog on the question whether I will run or not. Oh. Dali lang ko mabasa sa isa ko guro katalamdan kaya medyo broners ng matahers ta. No? Sa aton sining mga amumbo are. Oh. Praying for discernment, nananalangin para sa kaalaman at tamang pag-unawa. Depende sa tingog sang pumuluyo. Vox Populi, Vox D. The voice of the people is the voice of God. Nagligan to, batian taman nga ti kung ano ang kagustuhan sang Ginoo. Miara man niya nga ti
ginatugyan ta sa Ginoo, no? Sus Maria kagusip po. Kung makahambal ang Ginoo, ay padalagan lang kamo diya kung mapadagan kamo nga dalaygon nyo kuya man. Sakto kina to bali mo buduni ka. Sus Maria kagusip kung maglapit eleksyon gid man damo naga-Diyos noon kag naga-relyoso, no? Pero tikon ara na gani sa pwesto kag makasiding na dira kon pila dira ang alangkabon kag kung pila dira ang gulos niton, daway na mas lamang kadumdum sa Ginoo, no? Sa aton sino magkabumbo? Hindi mla bumbo pinjibe, no? Kung malilian na nila ka telescopic sight na nila ang sino ganyan ang ambalang sa drama tanabla niya na telescopic sight ko ng giring. Mau giring. Kalipat mas las Ginoo. Amo na dapat sa palabuton sini nga eleksyon, no? Mapili nagikita sang nagakigo kag husto nga mangin leader naton nga makatag sa aton sang matuntuod sini iya nga kayuhan. Kama parang hindi kita blama lubong sa lunang. Mahawas ta na normal sa tanang tiltas lunang, sa aton sini nga mga kauturan. May balita paging kita pero alang-alang ni naton sini nga tiyempo standby na kamo sa kapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Isibomot siya Blanco Over nagabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 22 to 28, 2024. Sa sininga weekend, never miss the chance nga mangin kabangin sa isa ka-exciting nga musical exhibition kaupod ang Rock Station Band sa concert at the Plaza. Blasting off alas 6 sa gabi sa Setyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo, maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon.
Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imos sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imos sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imos sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala
Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa tanan, oras diri sa Pilipinas. It is now 16 minutes after 2 o'clock and this is Tita Regine. Yari na ang kahapon lamang program on a beautiful Tuesday afternoon. Mainit na ang aton nga panahon that we need to take out again ang aton nga mga abaniko, mga kuyabda, ang iba, no? Inabala ang gamay na bala nga daw electric fan. Comes in use, no? Times like this. But anyway, so sa hapon, we're going to continue giving you beautiful stories diri sa kahapon lamang program. And I am also waiting for the beautiful stories of our friends out there. Especially sa aton mga friends abroad. Abi pabatian naman kami da what's happening sa inyong kabuhi. Pwede nga ma-share ang inyong kahimtangan, ang inyong mga inagyan, ang inyong mga kahapon lamang. Diri sa KLP, paki-email ang inyong mga stories sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Pwede man nga isulat sa gihapon kag ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I would like to say thank you sa kay Mia sang Spokane for responding sa ating email sa iya and helping us no nga ma-arrange ang pag-interview naton sa iya this coming Saturday. So mga kabombo, ari na ato nga ambahanon para sa inyo tanan, and this is from Valen Grace Lagunilla. But before that, lipat naman ko tani ba? Christmas countdown kita anay. How many days to go before Christmas? Let's check. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. 92 days before Christmas, mga kabombo. 92 days. Getting closer to Christmas Day. So, ari na ato nga song. As I have said, this is from Valen Grace Lagunilla, Hanggat Ako'y Nabubuhay. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sila. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito
Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong simpan, ano man ang mangyari, ay di kita iwan. Ika'y mahalaga, sa puso ko, ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y Valen Grace Lagunilla, hanggat ako'y nabubuhay. Alas 2:22 ang aton nga oras. Let's start enjoying the stories we have for you sa saning nga hapon. Unahon naton ang ining luyag na mga i-share ni NB, When in Doubt, ang tigulos ng iyang sulat. My dearest Tita Regine. Hello my friends! Kumusta na kamo? My fellow KLP listeners and lovers, all staff and members of Bombo Radio Philippines, especially sa imo tita, a very pleasant afternoon to all of you. Sa hindi pa ako magsugod sa ako nga istorya, lingawon ko anay kamo sa isa ka binalaybay nga akon nga ginbalay. Insa nening, amudaya ang sitwasyon ta. Dugay na ako nagpahayag sang akon gugma. Hasta karon, waay mo pa ako paghangdoa. Ano, nagaduda pa ikaw nga ako may asawa? Hindi lipod, kundi tampad ako sang akon katuyuan. Waay man it iba, umalain ako nga handom. Dawaay ikaw gihapon nagapati sa akon. Kay abi mo, isa ako katawo nga butigon. Gusto mo dalon ko dayan si nanay kag ang pari namon para magtistigo nga ako butanan man nga tawo. Waay ako nagabutig o ko nagalikom sa imo. Kahibalo ako nga sala ang magbutig sa aton kapareho. San upa ang ginapaabot ko nga panahon? Mayad siguro dalaan ko ikaw sang alimango. Agod kuhiton ang duha ka durunggan mo. Kag sabton mo na ang ginakalangkagan ko nga huo. Ako isa katampad nga tinuga,
nagasugid lang sang husto kag totoo. Kun imo na ako nga pagadawaton, karon dayon dalon ko ikaw sa lugar nga malinong. Waay disturbo ang pagpuyo naton. In addendum, if you are in doubt of what I'm telling you, you can really sense through my speech and action. You can look at me straight to my eyes to know that I am honest and truthful with you. From this very moment of time until I die. If you can surpass difficulties that may come your way, it's your strong faith that gives you the endurance. But if you lack the wisdom and you fail, pray to God and believe in Him. Never doubt Him as your generous provider. Never doubt that God is our daily bread of life, the source of our needs and everything to survive. We thank Him for giving us our precious gift of life because of His unfathomable love that enliven us through all eternity. Never doubt that our good Lord is our refuge. He covers us with His mantle of protection. He is very merciful and ever-loving, who always blesses us with His tender love and care, and fills our life with all good things. Di gid magduha-duha that God forgives our sins and heals our diseases. Nagaprotektar sa aton from all dangers. He creates us and becomes our Savior. Since nga ginapahapi niya kita in this wonderful world, so we praise Him wholeheartedly as our Creator. Tita Regine, nabasahan ko from Didache, according to John chapter 20, verses 24 to 29, there are 3 philosophers about doubt that I can refer to when I am in such a state. Maybe you can use them too. Number 1, kung nagaduda ikaw, leave it out. Do you put laurel leaves sa adobo o kung wala? I guess, hindi ko pagibutang. If it's an ingredient sa adobo, maybe I can add it afterwards. Give me a break. This happened a long time ago. Second, kung nagaduda ikaw, ask what it's about. Ang doktor nag-order lang bago lang, no, isang medicine to be given to a patient. Somehow, there's this feeling that this dosage may be too high para sa pasyente. I think, pamangkuton ko anay ang akon nga head nurse kung ang akon nga pagsuspecho is inchakto. Better to look stupid than to jeopardize the patient's life. Number 3, kung nagaduda ikaw, when in doubt, pamangkuta ang Diyos to help you out. The idea of being a sinner and not being saved creeps into my mind every now and then. Kabalo ka mo kung ano ako niya ginahimo, nagapangamuyo lang ako. Pray that the Lord put back my faith in Him and sweep away these ugly thoughts. Trust me, trust Him. It works all the time. May mga panahon nga hindi mapalinong ang imo huna-huna kay hindi mo na siguro nga ang ginhimo mo sa imo isig katawo matuod kag husto. Dapat mag-research ikaw anay. Mag-gather ikaw sa mga ebidensya nga amo ang makapamatuod nga siya amo siya. Hindi bala, Tita Regine? Do not immediately arrive at a conclusion without any basis or proofs to prove that he or she is like this or like that. Mahimo di nga controversy sa imo situation nga tag-report kay basi ikaw balikan kag magwakal-wakal ka lang sang waay nagakaigo. Ahay, hindi di amayad. Tao, halungi ang baba mo nga hindi ikaw makamit lang sang hindi amo. Balaan mo naman ang duro ba, duro sala. Kung nagaduda ikaw, pangamuyo sa aton mahal nga Diyos, kag magpangayo sang iya guidance, kag amo gidaya ang matuod nga natanom sa huna-huna mo. Maluoy kaw, Lord, please, hatagi ako sang sign, kag amo
kun amugid man daya. Matuod ay handaya o kun hindi? I need your help. Your answer to this particular question nga nagahasol sa akon. Natabo man dya sa amon ni ng Pat. Nagaobra kami sa amon niya research sa college. Igo lang namon na presentar ang problema. Tapos ang introduction, nagluksuron ta na dayon sa conclusion. Ay, ano kuno daya nga pagplastar? Do hindi man amo. Ahay, why pagani naton ma-enumerate kag ma-summarize ang related studies? Ti ano kuno mabasihan ka di ang problema? Tutukan kagatagan tagid anay dia sang husto nga tiyempo pag-gather sang related studies sa aton nga problem to make it very authentic. Pares man dia sa mga kaso nga na-file sa korte. Kinahanglan sang abogado ang klaro kag mapag-un nga ebidensya kag mga tawo nga makatindog nga testigo sa akto nga natabo ang krimen. Sanda ang important characters sa kaso nga makapamatuod sang natabo or else the case might be dismissed. Ay ilam ta na kadyang akon amiga, tama kababaan. Kung ano lang ang ginapangwakal-wakal, do hindi malutsan kung maghambal, kung kaisa nagaralapaw ang sugid na nga hindi ron mapatihan. Unta, huna-hunaon mo anay it makaduha, makatatlo, kag kaisa maghambal. Paniguro nga may punto ang ihambal mo. Kag kuno ay ikaw man lang itugda, hipusa ang baba mo. Hindi magsigi ka argumento nga magresulta sa kaawayon ninyo. Oftentimes, nagakatabo man dia sa barangay assembly, meeting sa mga organizations nga ang agenda hindi masyado matutukan. Ang problema, hindi mahatagan sa nagakaigo nga kasulbaran, kay madelay ang panahon sa discussion, paglantugi sa mga rason, kag maabot sa mainit nga pagsinabtanay, hasta mag-adjourn. Kinahanglan sa meetingan, may proper decorum. Thank you, Gid, Tita Regine. Mabuhay kita tanan, kag ang KLP. May God bless you and your family. Yours truly, NB, sang Iloilo Province. Well, NB, sa Iloilo Province, salamat gid ha sa well thought nga gin-share mo diri sa aton. Istorya nga may mga references ikaw, istorya nga ginabase mo sa imong mga experiences, istorya nga ginabase mo sa mga ginaagyan mo, kag nakaagi nga naagyan mo. Thank you so much, Gid, for always leaving something for us to think about. Salamat, NB, sang Iloilo Province. Oras naton, alas 2:34. Magapanumbalik ang kahapon lamang program, kaupo si Tita Regine, pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahanumdum. Poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agod nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagkakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya?
Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo, ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto. Story is from Sagacious, ng Iloilo. Good day, Tita Reg. This is my story that I will never forget for the rest of my life. Ang pangabuhita, may masadya, masubo, kag challenging nga parts, yet kita ang bida. Halin kang gamay pa ako, Tita Reg, kabudlay gid sa pangabuhi. Magpanaw kaw, makadto sa eskwelahan, kis-a wara ka pamahaw, kis-a dapli mo kalamay, kis-a kape, kis-a asin. Hindi parehas tulad, mga bata do katawhay lang. Kauna, pag abot mo halin sa eskwelahan, manag-ub ka pa, mangahoy, madigamo. Kung mag-abot si Lolo halin sa suba, may dara nga urang. Suguo na kami kang magurang ko, malibod. Ti tsamba, may balon pagkaaga. Pero tita, kang high school ko, hindi ko gid malipatan. Pagpuli ko halin sa eskwelahan, may papermahan si nanay sa akon nga papel. Scholarship gali to. Wala ako ginpermahan, kay hambal ko. Kung magtapos ko high school, mangita ko obra. Bisan sulod balay lang, para may kwarta ko. Masupot ko, may eskwela ko college. Pero naisip ko, kaluoy man kay nanay ko, kay ayawan siya lakat para makompleto requirements, pirma na lang ako kag magkuha exam sa TESDA. 1 week na lang tita, deadline na sang pagpasa sa requirements. Tiginabalan ko si nanay, sige nay makuha ako exam. Pero tita, sang exam na, dulong ko ni nanay sa TESDA, kaginbayaan. Hambal na, ikaw na lang karon puli, kay rako paubra ko sa balay. Bawhibi ako na. Ti, ang ginobra ni nanay, nangita siya sang maupod ko puli. Bisan pasakyon niya lang ko sa jeep. Life never stopped turning. After ko nagkuha exam, nag-obra ako sa sulod balay sa Haro.
Nag-all around maid ako, bisan hindi magsugot si nanay. Kay gusto niya, maeskwela ako. Hambal ko, hindi ko mag-eskwela, kay magasto lang ra. Nagwa ang results ng exam, and grabe lipay ni nanay. Ginpasugat niya ko sa magulang ko sa haro, kay kapasar ko. Pero, wala ko nagsunod. Day off ko kon Sunday, nagpuli ako sa balay, nangayo ako advice sa magulang ko. Siling niya, opportunity na, hindi ka pa? Mayad gani kapasar ka, iba na rako nga exam, nakuha nila, hindi makapasar. Be grateful. Pero gaduha-duha gid ko tita, kay may naghambal man sakon, nga maeskwela ka gid, nga imbis makabulig ka na, kay may ubra ka, ikaw pabuligan, kay bisan tuod may allowance ka, pero mga projects mo bay, bulig mo pa na, bakal bulong tatay mo, may maintenance nga daan. Pero salamat man, kay gina-encourage gid ko sa magulang ko nga mag-eskwela tita. So, nagpadayon ako eskwela. Didto ko nakita, nga bisan ahaw na lang nga duha ka bulto nga humay, konsumo patani namon. Binaligya pa, kay para may pambayad ako sa field trip. Mga affairs sa eskwelahan, gapang laghaw kami ni nanay. Bisan ga bagyo, bisan ga baha, nasubol namon, manghulam lang sang gamit sa kabalayan para gamiton. Muna bala tita, nga basta pigado ka, bisan ano pa ihambal sa imo nga masakit, tunlon mo na lang. Sige lang, life doesn't stop there. Nakatapos ako eskwela tita, nangayo ako bulig sa lolo ko, kay ang bata niya kuno manager sa isa ka hotel dito sa Cebu. Pero anong siling niya? Hindi ka bagay dito. Balaan mo nga sa Cebu, mga nami mag-English, dasig maghambal, mga gwapa. Isa lang na sa mga na-experience ko nga rejections that no one knows. Kung maglakat man ako, may masugata ako tiyo ko, mahambal, ahay, jaron bata ni Ar nga wala puturo ay. Pero kadlaw-kadlaw lang po tita. Bisan ano nga mulay, bisan ano nga libak, ora takon ga sapak, bayan ko lang. Isip ko, life must go on. Bisan ano ka budlay, nag-apply ako sa mga malls. Nag-promo ako. Halos tanan nga mga malls dya sa Iloilo na obrahan ko na. Until, naghagaday kami sa mga friends ko, ma-apply DH sa Lebanon. But wala na kabalo, family ko. Tingala si nanay, day off ko, wala ko gatiner sa balay. Bisan day off, galakat ako. Hambal ni nanay ko, ga. Ano si Nene? Ga-date? Hambal ko, hudi, draga mong. Ang wara na naman ang ga-apply ko sa agency until nadakpan ko tita. Kauna ba'y hindi pa usugid cellphone? Isa lang cellphone sa balay. Nanawag ang agency. Good morning, ma'am. I would like to inform Miss Sagacious to please report to the agency for principal's interview bound for Lebanon. Pagabot ko sa balay. Ne, minanawag ka ina. Ma-report ka kuno sa agency. Sus, tita, hambal ni nanay. Kadelikado sa Lebanon, gagira to, makadto katuy mo. Hambal ko, sige lang, kung bala sa kanyon, total, ura, makupulos, ura, makuputuro. That time, tita, wala ko kabalo. Nagpuli, gali pa kaisa ko from Dubai. Nakaistoryahanay sila ni nanay, nga nag-apply ko pa Lebanon. Di pagbalik sa pakaisa ko sa Dubai, gin-refer niya ko sa dati niya nga amo. My adventure starts. First time ko nga ba pa Manila, tita ako lang isa. Wala ako ya pakialam kung ano matabo sa akon. Isip ko, kaya sera-sera, bala na, kamot may Kundi indiin na ako nagdayon tita. Grabe nga sakripisyo. Ulan, init, sulong. Alas 2 sa kaagahon, bugtaw nako bantay bus from Cavite going to DFA, process mga papeles ko.
May time na sa Baclaran Church na ko nagpalipas ang gabi, kaya naisip ko, kung mapuli pa ako, kag magbalik naman pagkaaga, kulang na kwarta ko. Kag para pagkaaga, mas temprano pa ako sa akong kaladuan. Tubig lang gid na balon ko, tita. Kis ay hindi pa ko makakaon. Natipid ko gid ang balon ko nga kwarta para lang mapakita ko sa mga tao nga ga-underestimate sa akon nga nagsala sila. Nakalakat ako sa Dubai, tita, year 2007. Dito ko na-experience ang tanan nga sakripisyo kanamon sa pamilya ko has been paid off. Bisan ano pa kabudlay ang ma-experience mo, don't give up. Life must go on. This is just a part of the story of my life, which ako ang bida. Salamat sa pagbasa, Tita Reg. More power and God bless your program. Ang tagpadala sa Gasios, sang Iloilo. Amo nang manami, no? For a person who has this determination and the conviction nga paayuhon ang iya nga kabuhi, nga labuton ang iya nga ginahandom sa kabuhi. Very nice because ang imo inspirasyon, ang imo nga family, ang inyo nga sitwasyon. No matter how much you gave yourself, no? May mga ragid diyang mga tao who would pull you down, who would never believe in you, nga makaya mo, masarangan mo, may malabutan ka. But you got the right attitude. Pabaylan da sila, no? Pahambalalan da sila. Basta ikaw, himuon mo lang. Kung ano para sa imo ang nagakadapat para nga mas mangin malapit ikaw sa katumanan sa imo nga mga handom. And always remember, people above you would never pull you down. And people who are working much, no, would never pull you down. Who would pull you down? Those people below you. Remember that. And those people who work less. No, sometimes, no, kapos ang gid sa mga tao nga mag-judge. Kahapos ang gid sa mga tao nga mang-bash. Kapos lang gid sa mga tao nga manghikay, manginsulto, not considering ang mangin balatsagon, no, sang tao nga ginapatuhuyan sang sina nga mga masakit, nga mga tinaga. But in your case, ginpabungol-bungulan mo, ginpabulag-bulagan mo, and you simply did what you want to do para nga mahatagan sang katumanan ang imo nga luyag nga matapo sa imo nga kabuhi. So you defied everything, no? You simply focused on what you wanted to achieve sa imo nga kabuhi. Ang pag-apply mo dito sa Lebanon, you even kept this from your family. But God is so good. Not Lebanon, but Dubai ang iya nga ginpakaduan sa imo. And life has changed since then, no? Amo ginaya mas manami if ang maagyan bala naton tanan nga mga kabudlay, we hear so many negative things nga ginahambal sa mga tawo, kay dira kapag gani, no, mas makakuha sang encouragement, motivation to be brave and to never stop. Not so much, no, to prove to these people that they are wrong, but more on trying to prove to yourself that you are right. Diba? And so, just because why kaya namati, isang tanan nga mga pang pull down nila, tanan nga mga negatibo, tanan nga mga pagpanglasay, tanan nga mga discouragement, because wala kaya namati, no? Wala kaya naglinger man lang. No? Just went on with your life. Tingin mo yung mantra, life must go on. And that is very nice, no? Life must go on and nothing is impossible in this world.
Especially kung gina-lift up mo tanan mga plano sa Ginoo. Ginapangamuyuan mo kag nagapangayo ikaw guidance, nagapangayo ikaw bulig nga i-lead ikaw no sa kaayuhan, sa right path. So it was given sa imo. And kabay no nga through your stories, this story of yours, kabay nga ang kadaman man dira sa aton, nga ang iban siguro do mangindi na, do mag-give up na, daw mahimuyong na lang sa higad because feeling nila no after all these things nga ilang ginapanghimo do wala gihapon sang kasanagan ang tanan. But no, never give up. Sometimes hindi paghihatag sa aton outright because may luyag pa no nga ipaagi sa aton ang Ginoo, may luyag pa siya nga itudlo anay sa aton, so that when the perfect time for him nga ihatag sa aton ang aton gid nga gina-desire, we are very much ready and we are very much prepared for that breakthrough nga ihatag niya sa aton. So to all of us, let us never give up and let us not be weakened. Kabay hindi kita no pag apektuhan, hindi kita maapektuhan sa mga pagpanglasay, sa mga pagpang-pull down, sa mga negatibo ng mga ginapanghaboy sa aton. Their opinions are just their opinions. We know ourselves better. So thank you so much gid sa imo sagacious ang Iloilo. I know life is far, far better now than before. You deserve that. Salamat gid for sharing with us a part of your life. Alas 2:56 ang aton nga oras, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patyo ng mga... We're going to enjoy more stories diri sa KLP tomorrow, and I hope ang imong nga istorya, a part of your life, you would also share
diri sa kahapon lamang program. So palihog, share your stories. Parang we also would learn and be inspired by your stories. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or share your story pinaagi sa pagsulat sini kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mga kabombo, magasunod na ang mga paborito ninyo ng mga dramas every afternoon after KLP, Toyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. So balikay kita tomorrow. See you again tomorrow. Salamat kids. Sa gihapon, ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.